Fa'asalalauga tu'usa'o a le TV iwa ma le si'ufafonga o Samoa le 2AP mai le Malae o le fa'autungatangi a Samoa i Tiafau i le Faamanatuina o le Malo Tutoatasi o Samoa i le nei Tausaga. Lea ua atoa lona ono se fululua Tausaga talu ona maua lona Malo saoloto. Asa mua o Iuni le afe iwa se lau ono se fululua. Faamanatuina lona ulua i Tutoatasi. Afe iwa se lau valu se fulufitu. Faamanatu lona iu pelisi liva lua se fululima Tausaga. Lua afe se fulu male lua ua atoa iai lona iu peli auro lima se fulu Tausaga. Lua afe lua se fulu lua, faamanatu lona ono se fulu Tausaga. Male lua afe lua se fulu faa, o lea ua ono se fulu lua Tausaga. O le Malo Tutoatasi o Samoa. O lou Tutoatasi, o lou saolotonga, o lou Malo. Ua mawhai nei o na awina atu nei whaasalaunga tu sao ono le lango mai o company nei, le vale o loa o whātoanga, Agriculture Store, le Tawa Insurance, National Pacific Insurance, le matanga luenga o Businessi, a la manuia Maleipa, le MCO, ma le whale tupe o le Samoa Commercial Bank. Ya ele nei fo itai awa tu sa awa ia tatou fa'asalauga i nei le Malae Tiafau nei. Ia e pei ona ia ile Faamanatuina le atoa i le ona sulua Tausaga o le Tutoatasi o le Malo Samoa. Ia ele mavava alua toa i ma le sunga ia Dwayne tupai ia o le tu sa awa tua tatou fa'asalauga i lunga le Malae. Pei ona sila mai lo tatou atunuu ia ua tele lava ina nga i mai alo mafana wa onga wa mata fu ina faatulanga la to wa solo e pe ona faatulanga ina ia a mai se fu lau to va mai el to tele mamalo lau fainga luenga i fa la po tonga matanga luenga ma ofisa le Malo a wa lava ia le fatanu ina ia o le ona sulu Tausaga o le Malo Tutoatasi Samoa talo fa Dwayne. Ia, whātalo whāta whili, whātalo whātu fo ile mai mo whafonga si o tātou wā tunuu. Ia, ile nei fo i tai au fōu. Ia, peona sila mai fōi. Ia, ua whapenao na toa tele ia nei a onga. Ia, mese fōi whāla potupitonga, mamatanga luenga le Malo. Ia, lea ua anga i mai fōi, a wā fōi le patipatinga. O le ono sifuruma le lua Tausaga, o le Tutoatasi o si o tātou wā tunuu. Te whili? Malo, ia, o le ala ei o le tu sa wa tu tatou fa'asalauga. I luma tonu lava o le pena ia ale a onga le nei a le St. Paul 6 ia i le afioanga le moenga. Ia, le o mawhatasi atu ma le tamaita ile ia i Mauda. Ia, tulanga pe ona ia i fo ile latou whaamoe ia wauta wa ama ia ile latou kolisi ia e whaifo sa latou sao. Ia ile nei ona sulua Tausaga o le Malo Tutoatasi Samoa. Malo i Mauda? Malo se fua. O le asau langona ile. O le mai tawatu pena e uso mai a ile itai au. Ia sa ole se me ole se furulua o wala ia sau. Okay, ole tawa o ngale mai tawatu le lo o i ile pito le o le ase langona ia te oe ia ai mai se fo ile tawa onga ia mafaya onga afuai ona fa bel tau manatu ia ole a tawa nga i mai ia e fai fa sto saul fa Faamanatuina ole ona sulua Tausaga. Ia fatama fafsili o se langona wo me te matole nei taimi ole langona fia mafanga e tia ia e fa fo e fo le vi inga tuma fa langi ono se amno le au mau pa se amno fa aro fa le matou nei la mua ona maua se avanoa e fai fo se matou sao ile Tutoatasi so o tunu upele Samoa ia e fo e le vi inga tuma fa langi ono no lo fomno nanga lea te tatou lon fa na ila ngona fanga e tia sho matou nei la mo pele fai ona fai matou sao ia e avea e foia o masuia le sunga le lipule fa pele malo ainga fea onga e fa le o toi fo ile anga fia ma fanga e tia ono le ne avno le au mo o fai matou ona fai lo matou nei sao ile Tutoatasi Samoa ai manu e tele le ona sulu Tausaga sho tatou tunu pele Samoa fa tai Malo fa tai Mauda sila man tatou tunu leo la fa solo tu i ia i le primary school la Lomanu sunga ia Dwayne. Ia, whaftai, whatalo whatu fo le whafonga anga le atunu. Le laua tu sao atu ia le tātou Polokalame. I luma tonu o le a onga nei le Lalo Manu Primary School.
Le ala wa mafatasi atu ai ma Mary Diana Petelo se tasi foi au tauina i le aonga. Ia se i fisilingia foi alona ia foi langona ua ia ile nei tae au. E ala foi le savali ia le Faamanatuina o le ona sfulua tausaga si o tatou atunu. Mary, le ale langona wo ia te oile nei tae au. Ia whaftaim lam no, langona lava le fia ai maisio le whaftai le atua ona o nei tausaga e tele o tatou maua Tutoatasi fia fo i awai male nei Polokalame. Ma o so una langona. Ia lena o nisi lava o langona nai whanau awa fo i le nei aso. Wa whapena ona tātou whamanatu ai lo tātou ono sfululua tausaga. Ia e pe ona sila fia wa whai lava sina toa tele mai wa whaatumulia fo i le Malae nei. Ia onga whaatase foi ma le mawhala potopotonga ma mtanga luenga le Malo. Ia se i tali watu ia le whasalaunga ia le tofa ia tawhili pepe. Tawhili? Malo whaatai, ia o whaafonga mai mō mai pela tātua turu. Le ua mātou o malimātou whaasalonga i nei le a onga Robert Louis Primary School. Le i lato lau mua i loto pā. Ia o le ua mawhaatasi atu foi. Ia ma le sunga le tamaitai whai a onga. Le fionga le whalito ia tema. I le nei vaenga le tai au. Ia malo le soifo manuia tema. Ia lange mai lau fionga nei tai au fo. Malo lava le soifo manuia. O le al taimi le nta usu mai le tai au. Oi ia ole na taunu mai nei ua koe kuata i le fa koe kuata i le koe kuata i le tolu le na taunu mai nei tai au ona fai lava si mau me matu te au mau wai me na la yona va mai ina ia tuli mai fo ia lata mai ia ona fa na ia le fatua taunu mai nei ia hope Malo whaftai. O le ase langona ma whaina e sao noa whailo o le ase o langona i le Faamanatuina ai o le ono sulua tausanga stato o tunu o le nei fo i tausanga. Ia tasi lava le langona le iai o le langona fia ma le whawhitai le atua awa ia o neo tatou lia mai le ono sfulua tausanga ia talo na tatou Tutoatasi a ngata foi leo tatou atunu ia o le langona lava o le whawhitai ia ma le vi inga i le atua ia wana le seno ia tatou te le aulia mai le nei asofo ia whawhitai a foi ia i latou o sa whapea ona mua i Malae ma sa whapea ona latou taupati ia ma fita i tunga foi ia awalava ia se manuia le nei la o tatou ai nei i o tatou taimi ia paulava na o le anganga o le fia ia ma whawhitai i le atua. Malo whaatai sao noa tema. E sabani lava le taua o ngai tausanga umai whaamanatu ai ia le tatou a Gafua. Ia o lea lava, Robert Louis ia both primary and secondary e savavali lava i tausanga uma po lea lava le tau timunga po ia e savavali lava ia Robert Louis ona e support lava matou ia i tuai ia maise lava ia le Samoa Independence ia. Malo whaatai ia, sau noa ngā whaamanuia. Ia, mai mola tātou tunu whaafonga mai foi. Ia, i le ona sulua tausanga Samoa. Ia, whaatai mo le avanoa. Ia, na on behalf of our school, both primary and secondary, especially my mako pulea onga ona elo i, ia ma le mako staff, whapen matoa onga ia manuia tele lava lo wonos fulua tausanga Samoa ia sanga whaupopo pea le atua nisi tausanga stele le ngata ilea ia o le tatou whainga Malo ia o le tatou atunu atoa ia maua pei tatou se atunu fia ma le manuia ia mai se foi nei aso ia litia ia ma angalele mai le atua ia manuia ia le nei aso mo na fofuanga ia malo falo lava whaftai tele lava i lau whionga le whalitua tema o le aonga tūlanga lua Robert Louis. Lea o le atatu se atu le tūlea, ia o le kolisi maulunga o le fifi malifa i le sunga ia Dwayne Tupai. Dwayne? Ia whaftai tele lava te whili, ia. Mole sila fia foi le malo le atunu. Ia le nei wa tatou whatasi atu foi luma le se tasi foi o kolisi. Wa lawi lo foi le atunu le kolisi maulunga o le fifi. Le ala wa mawhatasi atu foi ma se tasi o alo le atunu. Ia atali oi foi lo swafa.
O sofo alfosio junior alfosio. Okay. La le matua le soifua? Sfulfata usang. Ia, o le tafsili. O le ale langona wo o ia te oele nei taia. Ya wa langona fia ma langona wa vai foi ya unga taitasi le ya langona fia na wa fela i me tanga taile tasi va vea wale tatu tutoatasi. Ya le mbia foi sa polo ngai nai tanga tai i o Samoa aso ana mo tai no lava i ta ya pauna langona wo le nita Ia, o langona lava le fia pe ona taua le se tasi o atali i a alfosio. Ia, ea o tauina i le aonga le fifi. Awa o lea na ia taua whapea o le itu lai wha. Lea santa unu umai e nei. Ia, awa fo le moli mawina o le Faamanatuina o le ono sifululua tausanga o le Malo Tutoatasi o seo tātou atunu. Ia, a o le nei ua whātasi maita fili, ia ma le onga sangata Maria i Savalalu. Ia, awa fo ia le la tau foi, fina ngalo, ile nei foi vaenga o le tai au. Ta lofa ta fili? Malo whaftai Dwayne. Ia, ile sila mai le tātou atunu ua o lava ina i alno ma whanau la iti. Ia, ua utowa a mai na o mai lava le itai tai le tai au. O nise tāsu lua na po. Ia, ua amata o nanga i mai. Ia, o le ua o mai tātou whasalango i lumo le pena lea o ngā sangata Maria i Savalalu. Ia, ele nei taimi. O na ialom whanau ia le o mua mai. Ia, a leo mawhatasi atu ma le tamaita ia Sendisha. Sendisha la taimi len tau o mai ai? ole ke ole fa. O le a se langona ia te oe ia i lauanga i mai malo whaamalosi mai te savali le tawa o ngal nei tausanga. Langona le fia ona ke lo iskame ke fapea o me e famai mai kai minga le o mai ia savali ko yo awa uia alengo sa o fapea foi o kai o le a nga ia o sa wala ngolango maka o nga ma presentia le maka o nga i le ko sama Lo faftai. O la sulfuanga pe umar savali nei tai au. Malo ai. O malo ai ia o la sa famani angal tato tunu Faamanatuina lono sulu tausanga. Man ya leono sfutau sanga pa Faamanatuina lono sfutau sanga Samoa faftai. Faftai Sendisha. Ia le ole anga ia tu i Tompasco le sungai Dwayne tu pai. Ia le fatasi mai na ia lo mfana wa onga. Dwayne. Faftai tele lava te fili. Ia, mole sila fia ia le mamalo le atunu le nei ua tātou whātasi atu luma o le aonga sangatu Iuni Poseko. Ia, i alafua. Le alaua ma whātasi ai ma le tamaitai nei Fola Sarona Kelly. Lua sifuru tausanga me le whio anga o Vailele. Ia, Sarona, se whaia sau fina ngalo. Po le ale tūlanga wo o iele langona ia te oile nei tai au. Au alfa manatuina o le ono sifuru tausanga o le Tutoatasi o seo tātou atunu. Ia, o le langona wa o ia o le nei tula le tai au. O fia wa sa lo tatu atunu wa ia tausanga sa pule ise kungu ia kako ia Samoa alela langonga wa me ia ne ngi kai au. Faftai le tu wa mo Samoa le filemu wa angale ia tatu ana sa kawasa inga mengale le kau mai la kau sang e kau kele sa loko e o man ngai kau sang ia faftai le tu wa kako sa lo tu man wi mai le nei tu la tai au le ma fole nei tai au to fatasi le nei i lumane fala malo faftai lava no. Ia, o le finangalo na ale tasi foi o sui mai le aonga o le Iuni Poseko. Ia mai alafua, awa foi ia le fianga ua ia te latou i le nei foi tai au fou. O le nei ua se mai ia te fili nesi foi lea vaenga awa foi le Faamanatuina o le ono sifulua tausanga o seo tātou atunu. Malo whautai Dwayne. Ia olo o whafonga mai mō pēla tātou atunu. A lea ua o mai tātou whaasalonga. Ia iluma le kolisi maualunga vai maunga. Ia e pe ona i latou tōninga lanu piniki ia ma le lanu mea mata. Ia lii matamaita ia mai se sunga i whaiaonga. Ia a lela ua
Io e maltama ita ia Cheryl. Ia e faisana tala nei tai au. Ia, o la tami le na usa mai Cheryl? It's about the afalfa. Afalfa, O la sto tele to wa onga. Then more than thousands. Oi, silia male afe, Ia stasi wa nei o kolisi ua ilonga lava lona to tele. Ia mai se fo stasi nei o kolisi. Ia pena ona fa mawina foi. To tele na ia lata wala mafana we fa manuia ina mawala vanoa. Ia e fa solo to ai tulanga tawa o onga ilunga le university wa Samoa. O la so la ngona ia I loanga I mai mai se fo ile saul tawa onga Faamanatuina lona sulo te sanga ile nei taia. La ngole fia is ole akonga le omusulo ko sanga Samoa. Ia mo ke mai fai longa ma fa Malo ele ku ko kasaka ko ku. Ia mai so no angal tanto tino. Ia ko ia falinga averingi kai mi fa ko fa maku ngaile ku ko kasaka Samoa. Ma ve ma se pingi fa mo ia ka ko. Malo fa tai Cheryl kolisi maulunga vai manga. Leo la se atu ia ile kolisi Samoa sunga Dwayne. Ia, whaftai lava, le whafonga fo ia le sio tātou watunu I le nei tai au. Ia le nei ua whatasi atu ia tātou whasala launga I luma tonu o le se tasi foi o kolisi longa sio tātou watunu le kolisi o Samoa. Le lau ma whatasi atu ai ma se tasi foi o tamaititi a onga o loa tau ina ia I tutonu o le kolisi maulunga o Samoa. Good morning. Good morning. O ai foi lo wingoa? Ania Melina Tasan mai man. Le foi le matua o lo soifua? Sfuluano ne Tasan. Le ale vasenga le wa iai oi? O le vasenga fau sutut. So o le ale langona wo o ia o nei tai au I lo sau usu mai le ele nei tai. Langona lava le fia ia na ua. Aulia mai le almost Malo Tasanga Tutoatasi. Very excited and really honored to be a student of Samoa College to represent our school and also to represent Samoa. Thank you. Ia, le nau mai se fina ngalo anisi foi whanau o lo tau ina tonu o le kolisi maulunga o Samoa. Ia, o langona lavo le fia ua pea o na mole mawina le atunu o a onga umasafa penao na sia. O le langona lavo le mimita ma le whaanga tia o nai whanau. Ia I le nei tai au. Au lea ua whaatasi mai ia tawhili ia me se tasi foi o aonga. A wā foi le Faamanatuina o le tātou wonos fulua Tausaga. Tawhili? Malo fa tai Dwayne. Sila mali tātou tunu ule wa o mali matou whaasalonga I nei le Apia Primary. Ia la lato tōninga nei pe o le sila mali tātou tunu. Ia, malo blessing. Malo se fo. O la taimina e usu e vai kua e afu al nei tai au. Usu mai le ka le fa. Okay. O la sto tele to wa ongal taimine. Kwa ko kele la. O le lava nga solo mai okay. O le hanse langona ya te o lava ia to ai ni sita mai te pe o le fai maso ia to la mua. Ia ile to wanga I mai fai to sao le ona sulu to sangal to Tutoatasi sam. Ia na longa lava fia sa vale fai longa le Tutoatasi Samoa I Tausaga. Ia me longa tele lava el fai mai sui Apia Primary School. Malo fa tai. Ia, o le pesa tau whapea mai le tau. Na iai fo ia whailongo fesili pe timu pe ele ia vea le whaalua fesasi mai whapea o tala tau mawaenga e wā o ia ai le tau tā pena mai savat. Le ai. Ma tau fia aku sa aki mua pe la ia mai pesa vale whailoa Tutoatasi Samoa. Ia, mai ia sau noanga whaamaruia. Mai mo whaafongal tātou atunu. Ia, I le ona sulo tau sangal nei tai au. Ia, manuia lava le ona sulo tau sanga Tutoatasi Samoa. Ia, tai lava. Tai blessing. Ia, lewa se mai tamal lau maalili. So ngai atoin to pa ia mai se foi. Stasina yo lau mua. Ia, ele fa ilongo vesili mai le tau mate le to atele. Ona o le Faamanatuina lato se lau tausanga. Talu ona whaavai le kolisi. Ia, ele nei tausanga. Ona sulua tausanga o Samoa. So Dwayne? Whaftai tele lava te whili. Ia, pe ona silafia ele atunu, pe ona tā ua ele sunga ia te whili. O le aonga le nei o lo o Faamanatuina fo ile nei tausanga. Le lona se lau tausanga. Le lau mato whaatasi atuai ia ma le teitai ulu o le aonga ale aavele. Ia mo le nei foi itu lao le tai au. O le sunga ia pe tai ia fisili. Ia o ia lea ua
tusi lima iai ia le mamalu o le ainga whaiaonga whapele kolisi atoa e avea matei te iulu. Ia, lau sunga peteia, se whaia sau noanga i le tūlanga o iai ia lou langona foi, i le usu mai le neitai au mo le Faamanatuina o le Tutoatasi o si o tātou atunu. Ia, whawhitai lawa mo le whawhisili, ia mo peona si ilvi inga mo le whawhitai le tuata maa whalangi. Awau, aulia mai la tātou atunu, ia le Faamanatuina o le ona sumalua tausanga. Talu ona whamawai ese sa mo punen whakolone, ia si ai penvi inga mo le whawhitai ta malangi. Ia wa ana le se no langa fionga ele aulia mane yaso ma wa ia fo isu ia wingo tau lei langi lei time fafsit ia faftai a petai mo vaenga le ai se I faia sau fam talanga pupu po le ale ta penanga le wa ia le tatu kolisi mo le Faamanatuina o le Tausanga ia faftai mo le fafsili mo silfia le Malo la tunu lo fafonga mai ia o tapinana kolisi o avele time nei o mato I seki lava o le aonga kolisi o lo tapena fafiafianga o siva Samoa ai mai se so fafianga falanga nu o wale amatalia o se Tausanga amata la sulu vas fo ia o asosia a kopo po o tamam tini toy kolisi fa mau popo mai lava fa mo le aonga vas fo tela mo fafsit. Ia, le nau whafonga le atunu ia I le finangalo mai le teitei iulu a le kolisi maulunga a avele. E ala foi le latou foi tapenanga mo le aso. E le ngata foi leo le Faamanatuina o le latou se Tausanga. Au leo wa fatasi mai ia tafili ma se tasi foi o aonga po aonga I tutonu o le talfateo pia le aonga vai mea. Ia, a wa foi se finangalo anai whanau ia mo le nei foi tai au. Tafili? Malo whaftai tele lava twain. Ia, o lea ua. Somai. O lea ua o maltato whaasalonga I nei le aonga tūlanga lua vai mea. Po vai mea primary school. Ia, o sia uole. O whailongo? O Lumana. Lumanai. O Leo. Leo. Pautiao. Tiao. O Tailo. O Taila. Ia lato tōninga masani lea. O le tōninga pae. Ia, ma le off-wai lanu mumu. Sa valin tawa ongal Tausanga lente. Ya, sa olei. Okay. Ole altala pule tawa onga. E o mai uma tamaiti pe pule tamaiti pe sa pe le ai. Pa altala le pule onga sa fe mena le ya 7 amale ya 8. E o mai Faamanatu le Tutoatasi sa mo ni Tausanga. So la nga Tausanga fitu ma le valu le fai masui o tawa onga. Malo fa aftai. O la sto langona ia. Tau fia tawa mai e fai o tau masui o tawa onga ile nei Tausanga fua. Dera. Mai ele o mai fua e mga kwele kuko kasasamo. O la ko e mga ia. Ave o kong male tilo atu tele ia li maluma tabai tai malo. Ia mai se foi o le kele ka ko TV. O la e mga ia fia fai o ma. Ia fai o leo ia o tu lumane ia lo mo me tangata ia lo ni tangata. Fai that's right. La we. Leo. Oh leo. Fai news. Oi, fai news TV Eva mo telefon. Olha, check out. Format Dr. Who. Ia. Mai la sto Faamanatuina mo le atoa I ole. Ona sulu Tausanga lo fu Samoa. Samoa ia manuia lava Tutoatasi o wale tato ona sulu Tausanga le nei Tausanga ia manuia lava le Tutoatasi le nei aso ia te fai aso fu. Alo whaftai. Ona ia lo mawhana wala o ngatulanga lua vai mea. Ia le tato se atu stasi fo nei o ngatu spa ia tele lava o lo tutono tato tunu. Ia, whatalo whatu le nei vai ngole tai au whafunga anga le tunu. Le nei ua fantasi atu ia le tato Polokalame. Ia I luma foi nei o se tasi foi o onga. E le mawhai ona misi le Faamanatuina o le Tutoatasi o si o tātou atunu I Tausanga te itasi. Ia po le aonga le nei a le Rima Bible Training Center. Le ala ua lato o ngai mai foi. Ua foi le Faamanatuina o le lato wonos fululua Tausanga. I le tātou wonos fululua Tausanga. Ia I le nei foi tai au. Le ala uma fate se foi male uso le nei. Good morning, brother. Hello. Ia, oi foi lo suafo? Joshua. Okay. Sei e fam talaina le ale langona wo ia te oile nei tai au. Nangonga le manuia, ma marosi, fkai re ri mo re amai marosi ma de
and other things that we've come here today. Praise the Lord for independence, and I'm feeling really good today. Thank you, sir. Ya, ole finangalo na se tasi o ali o lo mfaiona savali fo ilalo ole fua le onga nei ale rima. Ya o lewa se mai ia te fili nisi fo yo o fala potonga me se fo yo a onga. Ya wa fo le sila fia ele malo le tunu. Malo te fili. Faftai lava twain. Ya. Sila mailo tato tunu. Ya ele toninga le nei. Ele faulo tau mai momal tau sila mai ia folinga nei mai se fo ole toninga nei Tausaga uma ia ole kalapu nei mai le kalapu soala mai le ekalesia sofitu I Samoa ia mafata se toi fo mal tama ita ile ia tospritina ia ile nei taiao talofa malafo fifia Talofa. Malo la termina to usuma ia No mato usumai sembe le lua. Ka filma ko afango. Ma ta o filto wa noa. O le ale mafua anga wa tau wa ve usuma e ta o filto wa noa. E tumu pe ni te wa timu pe. Langa Tausaga wa mavai. Sama ko mai foi ka filma ko afango ile kai mi le lua fo. O le mafua anga. E o mai mako e fa ko mavango e pe kai o mai si makanga luenga mai sia onga mongo mai kongo va se tulo lava. Ai o le alanga linga mako usuma malisi mea o mako la ofisa au ku le kapsea le Samoa ma ke me ka ofia vangoa waia kapsea la umalava Samoa e o me ku Malo va tai e sa wa Tausaga umalava le misil Tausaga ie o le lava o la se fa mo ale e ka le sia pele ia e ala yo na fa wow pele tau langa longa sua ma failo Tausao I Tausaga Tausaga Faamanatuina Tutoatasi Samoa no mato lo ai I no Tutoatasi e su e fa mangalo tato sala o lo ai fo ia wa tato Tutoatasi tato sa loto mai tinga sa tato sa ka kopolonga I fo isa tunu sa pule Samoa ino tato Faamanatuina na Tutoatasi tato faftai le atua ina ua tato sa loto mai me tato tinga mai ai no ua malivia su fa mangalo tato sala vi ia Yesu ave pelana vi Malo va tai o la so fuanga ia kalapu malos pe amai al savali ia e matete ati o ilalo vai awa matsalong Ta'alonga le fua ele kalapu suela ale ekalesia sofitu e fa mai ai ia le Faamanatuina le ona sulo Tausaga ia amai so faamanianga le atoa ia le ona sulo Tausaga le Malo Tutoatasi Samoa ia pamanuia tilawa e Samoa awale atena ona su Tausaga Tutoatasi bielali alo faftai ia le ole ase e atui e le se tato wa la muone ia le sunga ya twain Faftai lava te fili. Ia mole sila fia ai le mamalo se o tato wa tunu. Le o fatasi atu luma le a onga tulanga lua no fuali. Ia o fatasi atu fo I ma le atali ia chule stala le si utavai. Ia o se fai fo le sana ia fam talanga ile tulanga ile ne yaso. Good morning Julius. Morning. Ia se fai so tala. Le anu le ngona wo ia te o e sawe e savali mo le Tutoatasi Samoa. Talo Samoa e langona fia langona foi fangatia wa rua mato mai ma na yo wo na mo ko fia mai ile ni taiao mai ave ngai fama ku foi de Tutoatasi tonu ona sina mtana Ia o langona lava le fia awa e pe ona sila fia o le ua malanga mamau mai lava le a onga tulanga lua nei o no fuali pe la ona ta ua le atali ia Julius ua ia fia lava e a ngai me foi Faamanatuina le ona sfulu lua Tausaga asio tato wa tunu ai o le ua fatasi mai ia ta film ia male a onga le ila to e mana onga fa pitoa po le onga le loto ta mafai awa mo le sila fia foi le atunu e le mafai lava ona misi le a onga le nei e o lava I tūlanga ia I lātou ai e langona lava le lātou whaanga e tia ma le fia ona o le Faamanatuina o Tutoatasi I Tausaga Tausaga ia tafili
it's okay. Malo whaaftaitele lava twain whaafonga mai mo mai la tātou tunuu ia ile vaenga lewa matoa o atua ia tātou whaasalaunga I lunga lava le Malae Tiafau nei ia ole haonga Loto Taumawhai Society Loto Taumawhai Society taimi nei ia le ala la atu ia le awhionga le tamaitai pule le aonga ia mai se sisi le mai le tātou tunuu I le tūlea ia na ialo mawhanau le tātou tunuu ma lolo soi Faamanatuina le sunga le tamaitai pule aonga Soi Faamanatuina ni tai au fo o le hale taimina tau usu mai ai ia saunoina e tale tolu ai a matana sauni si au whanau ia matau nu mai lo ai li mai te ai le fa Tausaga uma sa vavali ai la o nga Loto Taumawhai saunoina o lea lama mai lama le amtanga fatuina Loto Taumawhai la fe sila wal sfulu a mata lava ona sa vavali I le sisino le fu al tatou Malo Samoa nei Malo whaaftai ia saunoa ia lau awhionga le tamaitai pule o le ase finangalo I lau awhionga ia e lewa o ia ona ia lo mawhanau ala tātou atunu ufo ila lea o loa o tauina ia alepe mai tauina e lotu mai lawa whaile latou sao ia whaaftai sao lele lava le saunoanga o le aonga nei o I latou e ia whianga tu mau ai mātou te whaataua ina lama le whaupunga lea a mawhai e o tō nā o lo oe ato atoa lo tō malosi e mwhai foi e mātou e le ato atoa le malosi o na mātou whaatino ina mea malama pe o le ala le ala o na mātou a wai Tausaga malawa mātou te fia a wai ma mātou fia vaava ai ia mawhai foi se sao Loto Taumawhai ia mo le tautua ina ai mese o le whailonga ina o le Malo Tutoatasi o Samoa I le ono se fululua le nei o Tausaga wau lia ma le manuia mai le alofa o le atua vi ia la ia tātou patipatia lo nanga le lei ia ona o le malo si fo I lo au mai ia lo mawhanau e ia afianga tu mau o le soifua ma le ola ta wala mai ia la tolo la tau fia e o mai celebrate fatas ia le aso whanau o si o tātou watunu pele Malo whaaftai ia te whai e sau whaamanianga le tātou tunuu le ato ai o le ona sulua Tausaga ia o momo o ngā lofa lama o le Loto Taumawhai ma le pulenga atoa mai lama le komiti whafoe se iau o inai whanau moli o lo mātou Faamanatuina Faamanatuina tele le atua I le ato ai o le ona sefululua Tausaga tātou maua ai le nei sa o lotonga o tātou ai ma tātou mita ai ia ona o le anga le lei o le atua Faamanatuina tele le atua ita o le malo ia vea o tou on tai ina le nei atunu ina ia tupu maola whaamoemoenga uma ina ia taulau o whaamoemoenga a wā lama le lumana I manuia o si o tātou watunu ia manuia tele lama le ono sefululua Tausaga Samoa Malo whaaftai tele lava ia leo le ali watu le tofa ia mau le utumose ia mai se o tofa ia whaaso o taulua ana seto savalio I le isi tu leo le tātou malandei ia moni se tātou whaasalaunga O lea ua tusa awatua tātou whaasalaunga mai iluma maota o le maota o lo o awhiwhio ai ia le au wala au lia ma malo whaalolongia ua le otoe mamao se taimi ia o na amatalia lo leo le tātou Polokalame o le leitae au ma whaatasi atu ma le tofa ia sa le aula whaaso tauloa an seto savelio ia awa le tuina atua tātou whaasalaunga le ala ata le TV iwa ma le si ufonga o Samoa le 2AP I le nei tae au mai le Malae o le whaautunga tangi Samoa I Tiafau. E whaatalofa atu ai ma le laufofonga fia I le mai moa whaafonga mai o le tātou atunuu o lo mai mo mai I le ngata I Samoa nei ai whaapea foi ia atunu I whafo o lo mafuta mai ai lunga o penga ta whailangi ua whaamaloli soifua manuia o lea ua tātou waulia I le manuia le aso le nei o lea ua whaamoe ma ua atofa ina e whaapea o na Faamanatuina I le ono se fululua Tausaga o le Tutoatasi o le tātou Malo Samoa ioe wa ono se fululua e leni tamai Tausaga nei Tausaga
e ui lava ina lolo wale tau i le vave awa na le la ma le po na po peita i ane e vi ia ma whaafitai a whaaso o le alofa o le atua e se le alofa o le atua ia Samoa lea ua va aia ua langi le lei ua lea ifo i se savili sa tato usu mai le tae au faisina maa losi o le savili nei i le Malae Tiafau ia a o le taimi le nei pei ona mai tau watu le nai tu o le Malae pei foi ona mai mo mai tato whaasala launga mai a ta Filipepe ma Duane ia e le whaatala noa ina foi le whanau ua leva o na usu mai le whanau i le tae au ana leila o le langona o le fia ma le langona o le whaafetai i le atua tātou te o mai e moli mawina whaatasi ia le Faamanatuina o le onos fululua tausanga o le Malo Tutoatasi o Samoa ua atoa i le nei tausanga lua afe lua fulu ma le wha. Talofalava and a very pleasant good morning Samoa here and abroad. This is TV9 and 2AP live telecast from the Malae Tiafau at Mulinuu for the official commemoration of the 62nd independence anniversary of Samoa this year, 2024. It was a bit windy and rainy this morning, but thank God it's all gone now and it's very clear and fine now. Yeah, paso o le nei tai au e sele mai tau watu le tau pati mai o a onga o whaalapo tonga ma le mamanu o le tātou watunu i le itu i tai o le Malae wa o le ua whaataatia mai fo i tātou Polokalame a whaatulanga ina o le nei tai au o le o toi mamau se taimi o le pe mai tau watu a te ale itu lai lima a li vaso a o le tātou Polokalame le ai wa umone whaataatia mai tātou komiti ia o le tau le lima wa fifi o le mai tau watu i lunga o le maota ia ua fifi o le au wala au lia o le afa o le lima le ai whaamoe e tau nuu wai le afionga i le tamaita i pa le mia o le tātou Malo le afionga i afia me na o mi mata afa ia ai silipe a tu watu whaaso o i lau tofa ia se i tanga i ane le tātou Polokalame na o le nei tai au Malo le vavonga maui malo foi o le o mai ani si o va na tato fasalo tu sa pe on fato tai le faito Filipepe ya male fasalo foi a Duane na foi o le o to fa pa ya to ile malai fu mai o tato tunu fa no malai malo so fu maruia malo le lani matafi ya malo foi a fu ai la maua ile tu inato tato tau mfainga fasalo tu sa ina o mai an nafi maui le fiafika le sa tala fo ile sa ninga lotu alo ia o le sa ninga fa ftai ia matali ai fo ima patpatia ia sa o le foi fa moi amna tu le wa tau ia te le onisio Io e faso mai ia le afionga i le sui o le fono sui tofia le afionga ia le mamea ropati mualia ia male faletua le wato ai tau nuu i le tai au nei numatonu o le nofoanga o lo afifi o ai ia le paia o le auvala au lia ia whapea fo i mātātou Malo wha alo alongia ia e se le mātango fie o le nei tai au ia i le va ai atu fo i le sangi mai o nai whanau ai mai si o le mamalu o le atunu le fo ina whaatala nai whanau anu le tae au o laulau tutu ma usu mai awala to savali whaalo i le nei tae au tasi lea vaenga o lea na iai le Faamanatuina o le tātou limas fulu tausanga le tausanga e lua afes fulu ma le lua li whaaso o le tausanga e lua afes fulu ma le lua ia safa ia mo meo ta avale te wina o mo meo floats ia sa whaatino ai fo ili na maenga mata ina ili na fo i tausanga ili lua afes fulu lua na atoa ili upeli auro o le tātou Malo o le sila vaenga e se le mata ina ia o le tausanga fo ilia na malanga fa pitoa mai ai le au fai pese lau ni loa fo le apertani o le UP40 le sa fa ia la to fa fianga i le Malae ta alo o le Apia Park sa tumu ia ilo tato watunu ai o le sisina la o le tanga vai le tausanga le Faamanatuina o le limas fu tausanga faso
sa whaatino lea le afionga ia au tau po. O le fili ina wa au tau po o sisi ina le tanga vai. Ia ona talu wai e toia o ia le sui na to toia ai o le fono whaavaya Samoa. E le taimilia lea saso I fuai. Ia o le ala lea na fili ai lea tamali o lea tunu. Ia mo le sisi ina o le tanga vai le Faamanatuina o le iupeli auro Samoa. I le nā Tausaga. Ia lea ua mai tau watu. Ia, na ua tau rupaia iso. O lea bea o lea ua tau no mai lea fionga I le tamaita I pale mia o le tato Malo. Ia, o lea ua tau no mai lea fionga le tamaita I pale mia lea fionga ia fia me na o mi mata afa. Ia, ma o whapea foi o na whaafea watu I le no foanga o lo o hafifi o ai ia le au wala au lia ia ma Malo whaalolongia I nei le Malae Tiafau le nei tai au. Ia, e talitonu la e leo toi mamau foi se taimi ia ai mata o na whaanga solo mai ia isia tātou Malo whaalolongia. Leo toi mamau se taimi ia o na to ai taunu ulea. Taunu mai le sa le fionga tamaita I pare mia. Ia, o le ulua I pare mia o Samoa tamaita. Ia, o le ulua I tamaita I lea wa avea ma pare mia o lo tātou Malo ma lo tātou watunuu. Ia ma tātou toe whaafitai ai foi lea tua. Ia ona o le soifua o le tamaita I lana fionga tamaita I pare mia ia fia me. O le ulua I tamaita I lea I Samoa wa avea ma wa tūlai mai le tofi pale mia o lo tātou watunuu. Awa o le ulua I pale mia o lo tātou Malo ma le atunu. O loe tua alea o le afionga ia fia me. O le afionga lea ia fia me mata afa Faamuina Mulinuu le lua. Ia ona soo mai ai lea ma le afionga ia tupua tamasese lea lofi le wha. O le lona tolu ai o tātou pandemia o le afionga ia tu ia tua tupua tamasese efi. O le afe iwa se lau fitu ono I le ia aperila le afe iwa se lau valus fululua. O le lona wha ia o le afionga ia va ai kolone I le afe ia apelila le afe iwa se lau valulua. Ia se tema I le afe iwa se lau valulua. Ia ona so ilo lea ma le afionga to'ali ia tofilau eti alisana afe iwa se lau valus fulu ma le valu. I le afe iwa se lau vivas fulu ma le valu. Lea mai tau watu I lunga o le Malae I o wanga mai ia wha ili ale Malo o le Malo I le itu watu I sasai o le Malae Tiafau nei wha so. Ia, ona nā ua mai mo mailu tātou tunu. Nā ua tau mai sa o le Malo o le Malo, ia o le lātou whaili, ma le lātou savali. Le fo tau no mai Malae Tiafau nei. Ia, o le wha moi moi o nisi o waenga siri o na tāua. E le ngata o whaaloalo, tu lai whaaloalo. Ia, misi roro tāpere no le vi o le tanga vai o le tātou tunu. Ioi, ia. Tua lao le whaili a Malo Malo le in wha moe whaiala tō whaafiafianga I le tai au nei o stasi leo vaenga o le tātou Polokalame whaatūlanga ina. Ia. Ia. Le la ua anga mai le tu isa sae o le Malae nei Tiafau. Ia whaili a Malo le Malo ia ma whapea foi o na tāpena masauni ia mo le tūlai whaaloalo le Card of Honor I nei le tai au pe a whapea o na taunu mai ia lana fionga I le au manu o tātou Malo. Ia, vava ia tu foi pe fōlinga mai wa tau pauna I uwanga I le nei taimi o le tai au. Ia e tali tonu lava, ia e alofangia lava I le atua, ia le wha moe moe o le aso whanau o lo tātou atunuu I le nei tai au wa Faamanatuina ai. Lona ono se fululua Tausaga o lona Malo Tutoatasi. Ia o lo whapea lava o na le aise mingoi le aise se ngā se o le itua tuitai o le Malae nei Tiafau le tutulai mai fo'i o matanga luenga o whaalapo pitonga ia o onga ese onga tulanga lua onga laiti ia whapea fo'i ma onga maualunga o polisi ia ma university o lo o whapea o na tālia le taimi o le Polokalame am talia le tai au
lea ua taunuu nei i le o ngā tutono o le Malae ia le tula'i whaaloalo a Malo o le Malo i le nei tai au. Ia whaasoo ia o lea ua mai tau atu ia ua to ai tau nuu ia stasio tātou Malo whaaloalonia mai Amerika Samoa. Lea ua to ai tau nuu i luma tonu o le apitanga ia o tātou Malo whaaloalonia o lo a whiwhiu ai. Whaawhiau mai e Malo le Malo ia tātou Malo whaaloalonia i le lei tai au. Ia, o le mai mailina o le tātou tunuu whailava ma taunu mai ia Malo whaaloalonia. E pei fo i o na whaatulangaina. Wa lava ia le whamamoe ia o le tātou Tiafau nei ia ma le tātou Tutoatasi. Ia vaso o lea e mai tau atu ia o le awhionga i le loa ia sili a Amerika Samoa ma le whalitua ia lea ua to ai tau nuu whai masui ia o le Malo whaalolongia mai le motu i sasae whai ngā Malo a tutuwila ma manua. Ia mai tau atu o lea ua tatangi mai fo isa i lini a Malo le Malo ia manatu o lea ua ngai mai isi a tātou Malo whaalolongia i le nei vaenga o le tai au. Ua matau na pe palasi na i timunga e le tele ia ai talitonu lava ia o le awhapea lava o na solonga manuia le whaanga solonga o Polokalame a mata o le nei tai au i le Faamanatuina o le ono sifululua Tausaga o le Malo Tutoatasi o Samoa i le Malae Tiafau nei. Lea ua mai tau watu ia ua taunu mai ia whaawhiao o Tavale a Malo le Malo. Ia. Manatu o le tātou Malo whaalolongia le uto ai tau nuu o le ulu o Tokelau ia le whionga ia Alapati tā vite ma le whaletua ia Silvia lea ua tau nuu mai le ulu o Tokelau. Ia whaatalo whaatu fo'i i le mai moa mai ma le whaafonga o tātou uso i Tokelau ia i le nei fo'i tai au lo mafuta mai lunga o le siufonga o Samoa le 2AP. Ia o whaanga solo mai pēr tātou Malo whaaloalogia. Wa o lea whaatulanga mai tātou Polokalame whaaso o le toi 5 minute i le ono. Ia o le ato ai tau nuu ai lana whionga i le au mamalo o le tātou Malo male masiofo i le nei tai au. Ia o lo whaapea lama o le tutula i mai ia le tula i whaaloalo a Malo o le Malo le Card of Honor i lunga o le Malae. Ia tali fo i le taimi e tau nuu mai ai, to ai tau nuu ai, ia leo mamalo o le tātou Malo, leo wale o toi mouse taimi. Ia ai pi o le talaanga le nao lo tātou Malo ma le atu nuu i le mauai o le tātou Malo Tutoatasi, i le aso mua Iuni, i le Tausaga e afe i wasela uono sifurulua, mai pūlenga whaakolone, mana tuana mua pūlea e siamani, ia ona so i fwai lea ma New Zealand Pertania, ia lea la ona fina wai, ia o tātou tua mata i tai le nā mai tau. Lea ua tangi mai sa i lini Malo le Malo, whaso ia o lea ua to ai tau nuu lana whionga i lea Malo le Malo.
taunu mai le sa o le mo malu o le tātou malo tutoatasi. Na whionga i le toima le whano va le toa sua la vile lua. Ia le mai tau atu i lunga o le maota o le awala aulia ma malo whaalolongia ia o le ua tau nuu le sa o le awhionga i le tuia ana le awhionga i le au malo o le tātou malo le awhionga tui ma le li whanu wa le toa suala wile lua ma le masiofo ia ma ua tutu lai fo i mo le taina o le vi o le sa o le tonga. Thank you indeed. Please be seated. Na o lātou whasifo, mato ele I lo maoi. O na ngā fua leo lo malamalama. Le tafa manino na suati le potu tu uloloa. Whasua ia le sua. Ma le sau na whao. I le tau ainga o le whao tu ngā tangi o Samoa. A o fea le pona o le tai. Na tu tau le vasa. Sei molia I tu mua le tala. A uangonga. Uangasi. A o le folaunga na foi ata tu mulau o le laulai.
Le lepa i le foi, ai nu mia i le fali e lia. Le awa toa i manu, le aso na ngingi ai, le taafi sina sina, ai tu taula le sa vali o le file mo. Io vai, o mātou tofo, o mātou lilo, o mātou lanu, o mātou mano, lou le lei, ua le mawhaitau lia i a Samoa. Ua li ligo le seti o li seu, ai pau tia lalongo, ma tua vao ma ta whanua, ma ta maunga o Samoa. Ai sea, ua o leo no fo Yesua maulolo. Ua maru tau e mauta matupua, le aso ua ula, a ua matatamali ua ualitia. Ua mapue pue ai Tiafau nei, o le Malae o le whautu ngatangi e Samoa. A ua e mapapa au, le paia maulunga o le atunu. Mai ona pona o se ia paia ona fatu tuloto. Paia o le tātou Malo. Paia o le kalisia. Paia o le atunu. E le popo i sa mātou whamtala. O steimi, o na tuule i le vasa o le vatele. Ua le malelenga, ala na fionga i le au mamalu o le malo. E anga tonua i le whamoe moe o le atunu. E whailu mātou leo, masui o le fionga i le teitai fono, o le komite o tāpenanga o le Tutoatasi. Le fionga i le tamaitai pālemia, mātou te whātalo whantu, e le neitai au fau. Talo wha, Malo le soifua ma le langi e mama. Ia awhi mai mutala mai au, sumai. E le sauninga alo ia wha le Malo le nei. Mo le sisi na e o le tangawai. O le Malo Tutoatasi o Samoa. Warm greetings and good morning to all of you. Special welcome to our esteemed guests joining us for the celebration of our nation's 62nd independence anniversary this morning. We welcome you, those who are here on these grounds, and those joining us from the villages and districts around the country and afar. Talo falava. Welcome to the official ceremony for the commemoration of Samoa's 62nd independence anniversary. It is my esteemed duty to announce the proclamation for the celebration of 62 years of Samoa's independence from the heritage state. Fionga tu maleli whano vale toa suala vile lua. I shall read in Samoan and in English. Whasirisilanga alo ia whala witele, mai lana fionga I leo mo malu ale malo. E le swafa pa ia o Yesu Keriso, le ona le malo si umalava, le alofa e whaavavau. Ona o le pule au au I le lalolangi, wa iai lea I le tua na o ia, e a fio I mea umalava, ma o le pule ngā e whaonga ina e tangata o Samoa, e to tonu o na tua oi whasinomia, mai ana tu la fono, o lo tatu tofi e paia tu fasolo. Ona ua whaalia e taitai o Samoa, le te tau ona vea Samoa ma Malo Tutoatasi, e whawaina I lunga o talitonunga ma waa whakerisiano, ma tu manga nuu o Samoa, ma ua tā mau le whawai o le Malo Tutoatasi o Samoa o le atunu kerisiano, e whawai le atu o le tamaa, le alo ma le ngangsa. Ona o le whawai, e a vea masui o tangata o Samoa, tali e ina ma whamaunia I le whawai o le Malo Tutoatasi o Samoa, I le aso luas fuluvalu o ki topa, a fe iwisala uono sifulu. Ona o le nei whawai, tali e ina e tangata anu uma o Samoa, e si fesili na whatuina ma whamaunia, e le palota lau tele, sa whaia I le aso iwa o me a fe iwisala uono sifulutasi, e I lātou ua luas furutasi ma siri atu o lātou tausanga. Ona sa whamutaina, e le whono tele e malo o whatasi le aso fitu I ulai
a feiv se lau onu sfurutasi. Le whengainga o le tausia o Samoa, I lalo le vainga Malo au fatasi, ma amata Faamanatuina le nei tūlanga, mai I le aso mua o Januari, a feiv se lau onu sfurulua. Ona sa maali lie tangata nu o Samoa, e whata waina whale tūla fono, lo lātou whawae, I le aso mua o Januari, a feiv se lau onu sfurulua. O le melea, o au, tu mele li whano vale, tu asua lau vi le lua, a o le malo. E tu sai mai e inga o le vaenga luas fulutolu puiputasi, o le whawae, o le malo Tutoatasi o Samoa, wa o whasi da sila lo ia tuai nei, ia Faamanatuina, le ono se fululua tausanga, talu ana Tutoatasi le malo o Samoa, I le nei aso Gafua, tolu o Iuni, lua afe lua wha. Whai ei lalo le sainiga ma le whaamau whailonga Samoa I nei aso. Sainia, tui ma le li whano vale toa sulau vile lua. A o le malo. Proclamation, in the holy name of God, the Almighty, the ever-loving, whereas sovereignty over the universe belongs to the omnipresent God alone, and the authority to be exercised by the people of Samoa within the limits prescribed by His commandments, is a sacred heritage. Whereas the leaders of Samoa have declared that Samoa should be an independent state based on Christian principles and Samoan customs and traditions. As it is now enshrined in the Constitution that Samoa is a Christian nation founded on God, the Father, the Son, and of the Holy Spirit. Whereas the Constitutional Convention representing the people of Samoa on the 28th day of October 1960, adopted and enacted the Constitution of the independent state of Samoa. Whereas the Constitution was accepted by an overwhelming majority of the people of Samoa in a plebiscite based on universal suffrage on the 9th day of May 1961. Whereas the General Assembly of the United Nations Organization unanimously terminated the trusteeship agreement on Samoa on the 7th day of July, 1961, the termination to be effective on the 1st of January, 1962. Whereas the people of Samoa have decided to bring into force the Constitution of the independent state of Samoa on the 1st of January, 1962. And whereas it is fitting that this momentous event be duly commemorated. Now, therefore, I, Tuimalili Whanovale to Asualavile Lua, head of state, pursuant to Article 23 of the Constitution, proclaim that the 62nd anniversary of the independent state of Samoa be celebrated on Monday, 3rd June 2024. Given under his hand and the public seal of Samoa on this day, signed Tuimalili Whanovale to Asualavile Lua, head of state. O te tapa ma le whaalolo, le uwhiong patele, mo le taitaia o le tātou sauninga I le e te talo. Father, please them to lead us in prayer. Swapatama le alu malenganga pai. Le aso le nei o faia e le ali. E tātou oli ma fia I ai. This is the day which the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it. Sometimes the Father looks at His servants, as we have seen this morning. Sometimes He looks to His servants in compassion. It is raining. It's early in the morning.
And sometimes God says to his servants, be compassionate on my people. E te mi, if mai e le tua, I au auna, pa whai mea whapea. Pa whai fōi ni lotu, la patotonga te tele. Ti tilo, I lau whānau. I o ti munga whai nei tai au. Le tai au matango fie, a wā le alofa tu noa, tatua liis, 6 years. Mai fōi le tua, a whai tō ngā luenga, whai fōi ma le alofa. Tātou, ta talo, mo te pamungia, tatua tua, nei se fōi le onus fulua tausana, tanu wha mai, tatua tunu upele o Samoa, a wā le alofa tu noa, tātou wali. Loving God, as we come together as your people this morning, to come together with humble hearts, to honor and worthily praise your holy and your mighty name. Lord, what we do for your glory. May it not be done for our own dying glory. May we seek to continue to seek your wisdom, to seek your knowledge, and to seek your forgiveness. Lord, when you speak, there is love. When you act, there is justice. You have made us one people. Make us of one blood. May all the nations of the world, the leaders that you have chosen, may serve with justice and peace. Bless this day. May we always honor and remember those who have died and those who have fought for the last 62 years to bring us to be a sovereign, to be independent state of Samoa. Whawhetai le tua. Mō whamuniena uma nei o nusfulua Tausaga. E mato sa ili pea I lau whingalo, I lau mana. E taita ia mātou nei atu nupele I ate oe. E mātou sa ili e anganga pa ia. E tai mātou. O a mātou whai unga e whai Malo, o whai aikale sia, o whai tangata. Sa ili pea lau silwhanga. Le tō, la mātou te talo whātasi, le te talo sa ina mai a te mātou, I lau walo o Yesu Keriso. Tātou Samoa, te talo whātasi. Mātou te mai. Ia pa ia lau sua. Ia lau mai, lau malo. Whaia lau whirangalo, lau langi, whaia le langi. E fo I mai a te mātou, nasne mātou mea ai taumalas. A māngalo I a te mātou, a mātou. Mātou fo I ono mātou whamangalo nātu. E angaleanga mai a te mātou. Mātou, mātou whāsums. Ai la Mātou, Awai o Malo, Mātou, Malvi, Whaavaula. Amen. Amen. Swapata mā, Alo, Malianganga pa ia. Amen. Paftai atu lau whianga pātele, mo le taitaia o le nei saoninga, ia I le upu, mai le tua, ia ma le Faamanatuina, o le ona sefulua tausaga o le tunuu e le tatalo. Thank you, Father.
E a tea ule avatele mo le whaaloalo. O te tapa ai lau whionga i lea mo malu o le malo. Lau whionga tui mo le lifano vale tua sula vile lua mo lau mo le lenga. It is my esteemed duty to invite the head of state for his address. Lau whionga I lau mo malu. O te moai whātulou mu whātalo whātu I lau sunga I le taitai o le sauninga. Lau whionga whāta mo e sau Raymond Beethan. Pāpea lau whionga le sui o le fono a sui tofia. Lau whionga le tamaitai pālemia ma le kāpeneta ma minista langolango. Lau whionga le whāmisinosili ma le vasenga o le whāmisinonga. Lau whionga le whonga whitalai ma sui mamalu o le pālemene. Lau whionga I le ulu o toke lau. Lau whionga I le loa I asili o Amerika Samoa. Members of the Diplomatic Corps. Paurulunga o matanga luenga. Mawhalapo tutonga le Malo. Pisinisi ma le vaenga tumaoti. Le paia mawulunga lau whainga luenga tutofi o le atua. Ai tainane le paia o Samoa I tutonu o le tatu o tunuu. Mai e lo papa au I tunuu I fafo. Mai lava I ona maunga mawulunga se pa ia ona fatu tuloto. O le paia na valea wa ainga matama. O tama ma ainga tu mua mapule I tu au ma la taua. Ainga I le tai ma le waa o fonti. O te fatu lo o tufoi le paia o le whainga malo a tutuila ma manua. I le fio la ua fionga I le kovana ma le kapeneta. A fio le presidente ma le maota o senate. A fio le fofonga fitalai ma le fono o faitula fono. A fio le whamisinosili ma le vasenga o whamisinonga. O le paia na malea a wasua ma le waifanua. Fō mai tūlangi. Sa ole ma le lau niu sa e lua. A fio le la au na motasi a Samoa. A fio whātui ma la la tai to o le whale ula. Ma upu I le manua tele. O se amanoa le au maua foile nei o te whātalo whātuai. I le mamalu le atunu a wai mai mo le savali whaaloalo le nei tai au. I sui o nuu ma fio anga ma whaalapo putonga ese. O au whenga luenga foi o matanga luenga ma whaalapo putonga le malo whapea ma pisinisi. O e foi ua whaimalanga mai atunu I fafo. I le fia whātasi mai le nei aso tā ua o le tātua tunu. Ai le whaangaloina ai na ia onga ua whaamalolosi mai. Ua vea inisi o alo ma whanau, whai a onga ma mātua e whai mo lātu sui. Whaafitai le taupati mai ma le lotonu. Ua o se fisanga tai folau mauli o le fia le nei tai au fou. Ona o mawhai o na tātu toe a leanga pi ioa I Tiafau nei. I le langi e mama ma le toa lau le lei. O le tai au na atofa ma le asa o na tuulangi. Le o tātu au ai ma le manuia. I le pule whaasoifua lo tātu matai silsili ese. Le Faamanatuina o le ono suma le lua tausanga o le tātu Malo Tutoatasi. Ia tātou manatua, masulai whaatasi le whaamaoni o le atua le tamaa, le alo ma le nganga pa ia, alo whawa e nai lo tātou Malo ma le atunu. Pe o na tātou mōli mawina pea, I aso e taunga le muai, ma aso fo I so wa ai le tātou fo launga. E o ina te tele pe senga, ai matua lava I le o aise a. O wao le atua pule a wao, na te le tu una, na te le tu la fo ina fo I lana whanau, o e whātua tua ma te li tonu I a te ia ma le whamaoni. Whaafitai tele le atua, a wao e ta ui Samoa I o ao whaola ma lo alofa tunoa, a wao oe le li ie, o whai oe ma o mātou te li tā, o lo mātou ma malu fo I,
ma le whaeina o mātou ulu. O lou lava poto, ma lou malosi, ma lou tamau ainga, na mawhai ai e nei o mātou tua a o tō whāmai tia sā. O na whausia mā tia aelo mātou mālo le nei, o mātou maua sa o loto ma ai nei, whae nai o mātou ulu le vasa Pasifika ma le larolangi. O lawe inai Samoa mai vesia inga, ma taua lo mauma waiso i fua, ma abe se aile saolo tonga ma le saunga le mu, o isi o mātou uso a tangata, inisi o Malo mātunu. Ai mese foi o a fianga tu ngā o mala whaal natura, ma suinga mātou ia o le tau, wa a fia ai le sio manga. Whaafitai ua mātou malu, i o a ao anga le lei. Samoa e, o le file mu o le atua sili me o malava, o le whaaunga foi o lona taita inga mamana, tātou te taunapo ai pēa i le nofo le lei ma le whialu whaninga, e tusa ma lona finangalo pa ia, ma le tala le lei a Iesu Kirisu. Ua o le manuia ma le file mu, moni o Samoa e mai le atua ia, o le ao whaani utu, ma le afi whaani utu i le whainga malanga si o tātou tunu, ma le tātou Malo. Wa tala tātou ngafa o Samoa lava o le ainga. A moni fo ilo tātou whakevisi anoina o tātou o le whanau o le atua o le ainga lava i tātou uma. Tātou te ngā lulue whatasi ai o le au ainga o Samoa o le au ainga fo i a Keriso mo le manuia o le tātou Malo ma o tātou tangata nei mai e lua. Whenga i pēa i tātou ma le whātinonga o tātou whaiva ese, o le whātufunganga, o matua whaiva o le poto ma le atamai, o tā leni, o le tātou wala auina i to whinga au aunanga, e tautu ai Samoa ma lona Malo, le atunu, le kālesia o nuu maainga. E leo au aoa le silwhanga le atua me uma e whaia i le alofa ma le whamaoni. E le mauma uina ai lo tau afulilingi, o lo tau sao ma lau tau taulanga osi lea, e le ngata mo i tātou nei, ai mo le lumanai ma u ngā tupulanga, o le a sofa uina le ngā luenga mo le manuia o Samoa. E le mamae le loto whaafitai lau whai ngā luenga pa ia le atua, o la au tau osi ngā taulanga whai pea, o lo tau tu li vai ai le no whaali o le pa ia e whaababau mo Samoa. O le tātou malo si anga lea, o le tātou taula lea, o le tātou tali pupuni lava lea i mai leia le fili, o lo le mapu e sa ili au ala tātou te awha aina ai. Apo pea ia lo au tau whaiva, mai e mumu pea la mepa o le whaalotanga i a Samoa malona Malo Tutoatasi, o le tatalo, ia sanga whaatu muina la au toto whaafa le anganga, a wale atua malana tala le lei. La o fionga il tamai tai palemia, le kapeneta ma le whainga Malo, whaaftai tele mo le foina o le saa o Samoa, e le whainga o fie le ngā luenga, a wae whai o le loto i whale, a o le vai whafo, i whaalanga mai a le Pasifika ma le lalulangi. O lo moli mawina le tu maulunga peo si o tātua tunu, i le momolina o le mau o Samoa. Ai meise lo tātou ngā lulue ma walalata mo tātou uso i le Pasifika, mo le atina eina o le tamau ainga, te a putuputina o ala ngā oa, e puipuinga ma le saunga le mua tua oi o tātou whasinumanga i le Pasifika, whapea ma le tapu eina o le soifua ma loloina, ma tūlanga taua o onga. Ai tūpito i le sanga manimanina, ma le una ia o wala uma mo le whaiti tia o awhianga o le larolangi. Ai me se lava o atumotu la iti a o fiai Samoa, mai suinga o ngonga o le tau o whaatupu la ia. E mamoli atuai le whaafitai lo utou alo whaiva, ma le sa ilinga Malo, ina ia manuia Samoa. O lea foi o whailo le ngafo mua i le tau awhianga le palemene i le whaasoaina o le tamau ainga
Ma me ave iai le wha mua le tātou Malo mo le isi Tausaga wha le tupe o lumanai. Wha Malo wha fitai le wha soa ia sanga wha oloina pea e le atua lautou o tō wha a wā le wha tautuainga o le Malo Samoa. Lau fionga i le whongwhitalai wha pea sui mamalu o le whono a wao whaitula whono Samoa wha fitai seu wha tamari. O le maunga ngana o le lanu lau awa e wha sua matali uanga maunga ai utu manu mawaitafe. E afu ai o na mawhalala au matua i au vai maunga. E tafe manino ai vai tafe e so o ngafa malisami. E wha maunga ngana ai le mau e afu mai maunga le manui o nu. O tau lava o lupe na wha ia mai fui fui a wase ai mo le tapua inga le tunu. O manu na o le ngā luenga ia taitai ma wha mauina pea, wha manuia pea le atua ia au toua fionga. O walo o tō whenga iai ma le lipo ina o whai o le tātou Malo. E mori atu fōi le wha Malo i lau o fionga i le wha misinsili, le presidente o wha misinonga o whanua masuafa, ma li ima tamaitai o le wha misinonga. Ia malu pēro o tō whaiva i le tūla whono, ma ia tulu i atu i le atua le tō wha malona sosia i le atamai ma le poto, o wā le puipuinga o le ami o tonu a le tūla whono. Ne pa ia o Samoa le atunu pele, ma iona lumafa tutoto se ia o atu iona si ufatu tu loto. I Samoa nei whapea mai o ia tunu e mamao. O te talitonu, po whea lava o awhifio ma papa o ai suli o le tatu atunu e su e lava le whaamalama ma waawai mai. Whaaftai tele mo au tau talo ma le tapu a inga, lo uto lofa ma le anga lelei. Ia o tau tua vae, ma lo o tau tua ai tau malele, ina ia manuia whaiva o si o tātou Malo, ia manuia fōi o tātou nuu, o tātou a inga, ma tātou e kālesia. Ia wha fōi atu e pēle vi inga, ma le wha manui le atua, i lo o tau soifua sa ili Malo. Ua avea nisi o tau ma ave fua, mo o tātou a inga, o tātou nuu, o kālesia ma le atu nuu. I le ngata i Samoa nei e whapea ma Malo i whafu. Ua langona i le mita ma le whaanga e tia i loutou sao, i le whalanga maia. Loutou au sia o whailonga ma ulunga wha le Malo, whapea ma o onga. Whaonga ina o au tauta leni ma me alofa mai le atua. Le whausia ina o pisinisi ma tina e tele. Le wala wina i ngā luenga ma ulunga ma tūlanga atofi ma malu. Whaftai fōi il tau fi mau ia au tō tū manganu. Ia tātou tū manganu ma le tātou ngangana. Ai mese o le whasalaloina o le tala lelei, ma le atina eina o au lotu ma e kālesia i nuu, ma atu nuu o tō wafi o ai. E whao ina ai le tāpua inga i le tātou atua, e peion safo ina ai lo tō soifua tāpua ai i Samoa nei. Whapito fōi se whaftai le pūlenga mamalu a li ima whaipule, o fioanga ma la alafanga, whapea fōi le langolongo sua o sa oao ma tamaitai, whale tua ma tausi, whapea le malosi al nuu, ina ia malu ma saonga le mua o tātou a inga, ai meise na ialo ma whanau. Whapea fōi o tātou tofi ma mea sina, ma tātou tū maanga i whanua. E matu ai fōi le whamaloi lo tōu sapasapaia, ma le una ia o fuafuanga, mga luenga mo le atina e o le nuu mai tu Malo. Ma tau mu whainga lo tātou Malo o lo tō ngā lue pātasi ai. Ia whamanuia le atua i a tō pūlenga ai meise o tō whaiva lo Filima. E le atu i te Tiafau se whawhitai ma se whamalo i le sao tāua o tātou paanga mai atunu i whafu. Ai meise au aunanga whaiwhai pēa a whaururunga ma tangata whainga luenga uma le Malo, ma tanga luenga ma whalaptonga o whalaptonga tu maoti, company ma pisinisi. Ma le au whai ati nae ese o le atunu. Iau tō maua le manuia, le poto ma le atamai mai le atua, a wā le taua veina o tō tiute ma le au aunanga o lo tō whatinoina.
Samoa, Faamanatuina awala o tau whaafongaanga I le nei tai au. O tātou ilunga o le nganga, awala tātou talinga Malo mo le fono taitai o Malo le tau pulenga, ia o ke topa o le Tausaga nei. O e masani lau tiu whaaloalo ma lau tali Malo le lei, o e ni wali fo I le vasa Pasifika, I le whaafoefoeina o tau afianga te tele whaapenei. Wa ave foi tala o le matango fie ma le mama o tātou lau whanua, o tātou nuu ma ai mo le tātou sio manga. O lo yo tau ao lava mo tātou lima, le whātou mawina o le tau le leia o sio tātou o tunu, ma le malu pui o lea usu ngā whonu tele. O le talo ma le nganga whaaloalo, alo mai le pa ia o le atunu, tātou nuti mea whaatasi ma o lo holo pito waa. E langolango I le nganga lo tunu ma le alofa ia Samoa, ina ia sao mauli le neifa moe tāua alo tātou Malo. O le uloa I talinga Malo le nei Samoa ma le Pasifika I te taua fianga tele whapenei, ma le se ngā luenga whaingofie. E matuamana o mia ilo tātou ngā lulua so tau au, ma tu atu lo tātou whamoe le atua na te taitai folau. Ia tātou tāpenanga uma. Le atunu oe, ia awali tia pea, ele mana o le atua, silsili ese, lau wholaunga. Ia apele ina pea, o tātou taitai, ma le tāwhatolu, whātau ngai, o le tātou Malo, Tutoatasi. Ilona file mu, malona alofa. Ia lilingi ifo whaua na Faamanatuina ia Samoa o ao, mai lava I se awa pito matua e o lava I nai tupulanga talavou ma whana witi. O le lumana I manuia lea o le tātou atunu. Ia manuia tele le Faamanatuina o le ono sulua Tausaga o le tātou Malo Tutoatasi. Soifua. Distinguished guests, ladies and gentlemen, it is my pleasure to greet you all this morning on this auspicious occasion of the commemoration of the 62nd anniversary of our independent state of Samoa. Our gathering at Mulinuu today is our acknowledgement of our God's favor upon Samoa and our forefathers who championed our independence, thereby elevating our status in the Pacific region in becoming the first sovereign and independent nation in 1962. In that year, I was among the proud group of students from Maana District School who marched with many other schools and organizations from Apia to Mulinuu to participate in the grand raising of Samoa's flag as a new sovereign state. That was some 60 years ago. At that time, I never dreamt that I would one day be standing before you to continue the role that our esteemed former heads of state carried so graciously. But I know that feeling of awe and sense of pride that overwhelmed our Samoan people and young students from the villages who were present at such a memorable celebration of our freedom and sovereignty as an independent state. I still treasure that memory. I thank you all for your presence today, because this occasion is not just a celebration of another anniversary of our sovereignty. For most, it is a day of thanksgiving to our God, the Father, the Son, and the Holy Spirit, upon whom our independent state of Samoa is founded. He has been the shield and fortress of our people and was the pillar of cloud and the pillar of fire that led and protected our forefathers in their quest for independence. We remember with love their toil and tears, and we thank our Almighty God for the blessings that their lives have brought upon us all. May their sacrifices plant seeds of loyalty and determination among us all to continue working in unity as a nation, stronger in resilience
and unwavering in commitment to the pillars of underpinning our Constitution, which is based on Christian principles and Samoan customs and traditions. On this occasion of the 62nd anniversary of our independence, I would like to acknowledge and congratulate the Honourable Prime Minister and Cabinet, the Honourable Chief Justice and Justices of the Courts of Samoa, and the Honourable Speaker and members of the Legislative Assembly. I thank you all for your leadership and service to our people, which have been pivotal in steering our national developments, creating opportunities to advance the development of our communities, strengthening partnerships regionally and internationally, upholding the rule of law, and making invaluable contributions to the legislative process and the development of laws to maintain good governance, peace, and harmony in Samoa. I acknowledge with appreciation the special assistance of our development partners and their continued support and collaboration in many facets of our development. Together we have achieved remarkable milestones that have enhanced the well-being of our people, and we are stronger to advance our efforts to safeguard our blue Pacific, our borders, and make our region safe, peaceful, and prosperous for our people. I thank our villages and districts for their important role in maintaining peace and order in our communities, and support for all government initiatives and programs over these past 12 months. Our resilience, solidarity, and unity in what we do will produce greater accomplishments for our generation and create bigger opportunities for generations to come. I acknowledge our Samoan diaspora and thank you for your notable contributions in various fields, especially your continuous support and dedication to our families in Samoa. Congratulations are due to many of you who have excelled in various professions, especially at the world stage. You have done us proud as you represent not only your country of residence, but your Samoan heritage and connections. In the spiritual sector, it is uplifting that you settle abroad. You have spread your Christian faith, and many Samoan congregations and churches have been established. Thank you for your promotion of the good news of Christ. In looking towards the future, let us remain united in our commitment to addressing pressing challenges such as climate change, security, and health. Together, we are stronger in our collective response to these obstacles and build a brighter tomorrow for future generations. As our government prepares to host the Commonwealth Heads of Government meeting in Apia in October, it is essential that we come together in solidarity and cooperation to bring out the best of Samoa for this prestigious event. It is a unique opportunity for Samoa and the Pacific to showcase our culture, heritage, and warm hospitality on a global stage. I pray that we work hand in hand to ensure its success. I thank our clergy, our prayer warriors, and all brothers and sisters in Christ for your intercession for our nation, our leaders, and our people. We are blessed indeed by our Christian faith and encourage our families and children to seek God first. Don't leave him out till all fails. Our Lord has the answers, he has the solutions, and we are more than conquerors through Christ who strengthens us. May the grace of God bind us all as we chart our course to the future. Happy Independence Samoa, and may God bless you all. Soifua. Whaaftai atu I lau fionga I lau malo le malo mo lau mo le lenga.
o le sisinae, o le tangawai, o le malo tutoatasi o Samoa. O te tapai ma le whaaloalo, lau fionga i le sui o le fono sui tofia, lau fionga le mamea ropati molia, mo le tui nae o le tangawai, o le malo o Samoa. The hosting of our national flag will be performed by the member of the Council of Deputies, Honorable Mamea Ropati Molia. And can I caution our guests and everyone gathered here this morning that there will be 21 gun salutes to be fired while the police leaders in the singing of our national anthem in honor of our 62nd Independence Anniversary celebrations this morning. Please note that these are empty rounds made for ceremonial purposes. Please be upstanding for the hoisting of the flag of the independent state of Samoa. Ya, le atunu e mais patitele le waulia le onu sulua Tausaga o lo malo Tutoatasi. Pa aftai ya fiu lalo pe o malaudi. Ya, le paia o le tātou malu paia o le palauria, mai si foi Samoa o te poto leo le a fau mai, le tātou savali whaaloalo, le tātou tūlai whaaloalo, ia wāan Faamanatuina o le ono sifulua Tausaga o le tātou malo Tutoatasi, a o a fiatu lana fionga i le amo malu, ia e whape foi, ia le tāwhitolu mā tātou malo whaaloalongia Samoa o poto, taitai mai, ia e le tūlai whaaloalo le malo ia e whapea fōi lana whaili ia o na whaasolo mai lea ia o tātou wa onga mwhalapatonga ili nei tae au. Ia, usir mai boa ma le whaafonga le tātou tunu ia pa ia o le malu ia o whaatino le tūlai whaaloalo ili nei tae au. Distinguished guests, ladies and gentlemen, we now will proceed with the march parade this morning to be led by the police caravana and the police brass band. Ya, a fimaya, matamaya le tātou solo mal whaaloalo.
Ia te fatalo vatu le pai ma le malo le tatu o tunu ia ile nei tai ao matango fia o le Faamanatuina o le ono sifulu ma le lua tausanga o le Malo Tutoatasi o Samoa o le uanga mai ia tatou savali whaaloalo i lumamau tanei ia mo tatou malo whaaloangia taitaina mai e whaili a malo le malo ma le tūlai whaaloalo ia lima tamaitai leo leo ia aua le savali whaaloalo Falapo tonga o aonga o company ai maisha o Samoa wa poto e whaalia lo lanto nganga whaafitai e pati ai le ono sifulu ma le lua tausanga o le Malo Tutoatasi o Samoa. Good morning once again, Samoa. We come to the another very important part of our celebration and we extend our talofa and good morning to you all. Our distinguished guests, His Highness the Head of State, also our distinguished guests from overseas, Olu Tokelau, and also the Attorney General of the American Samoa. As you have now witnessed, coming on the far end of the stadium and the ground, for non-Samoan speaking distinguished guests, families and friends watching from around the globe, this is one of the many events that has been symbolic for our independence celebrations in each year. It's the Guard of Honor, or march past by the men and women of our police services. Heading from the northern side of the ground, the Guard of Honor this year, led by Assistant Commissioner Norman Tuafale, and also with his assistants, Umua, Carl Umua, and also Tuiatua Masenga. Your Highness, Guard of Honor this year, coming on the far end of the ground. Ia o na wanga mai le tu sifo ia le savali wharoaro lo teiteia mai ia ele savali wharoaro alim tamaitai leo leo so mai ma le whaili ia mai se foi ia o nisi o fita o tatou malo mai fafo lo ngā lulue i lo tatou utunu ia e whaalia lo latou nganga whaafitai ia i le nei tai ao. Malo lava le on sai i le mamalo le tunu ia mai se foi o tatou malo whaaloalongia i le nei tae ao. The police parade is currently led by Assistant Commissioner Fionga Leausalilo Norman Tuafale and Assistant Commissioner Aumua Carl Aumua. Ia, na wanga mai, ia le savali whaaloalo, malo le malo. Ia o Taitaina, isu komisana. savali whaaloalo, lea o lo o taimua a taitaia e le whailia malo o le malo, ma le tulai whaaloalo le nei tai ao. Ia lea la wa ngai mai.
na so mai lo le aonga le loto tau mafai. O le aonga nei fa so le loto tau mafai na fa vai na Tausaga ya fe iwa se lau valu Faamanatuina. O le tai fono o tali matasi tanga loa sala wili matafeo. Lua se la su fitu le fa yo fa na o le Polokalame le nei no itua malala fanga u polu masavai. Iva se fitu alo mafa na le aonga o le tau a fa i tolu se la ful fa. Io e totele le aonga nei le loto tau mafai. Na mata mai el tamai tai ya fia sili Kyle. Mai la to uma na mai tawina male alofa le ayo se aonga mo nai fa na ne ya fianga tu mau o le suifua. Tasi iva lua ia na fa vai ai le senese. La to we ya fianga tu mau o le suifua so mai ai. So mai ai ma Falefa Primary School o le latou toninga lanu mumu a ofutino pai na yalo mafanau mai le fioanga o Falefa ia le o lo sa vale ni tai au nei Malo tato tu martato fianga marfa no Fali Primary School. Ia, tau fato petope mai nai whanau ona o lewa palasi mai le timu. Luas fultoru leo whaio whanau, whaio na ausia tongi e ulfale alkolisi o Samoa. Ile aonga nei no Fali ili faso. Ia o tua atu o le aonga Falevao Primary School. Sila le au mana na ngor fali wa pasiatu por mai al tatu tulu le tabai tai fa ya oga ai lo tu sao e lo war tau por palacio tilo le aonga le fale bao le wo tonu mai la mai luma nei a faso la toninga mo foi talo fai dai fa nau toninga mo fatu atua le aonga fatuatua, kolisio fatuatua, lea wo mai, lato savali, lato toninga masani. Le fianga vaitele, Ia, pavaina Tausaga e lua afe ma le lua e vaitele. Le lato pule aonga, se lepa, se senga, tipa maa. Io e, fatuatua Christian College. Ia o se aonga tu maoti foi le aonga nei. Lato toninga lanu moana, mea mata lato ofutino. Alo mai tato tulu fa solo ako nga palasi maritimu se tasio polisi tele le polisi o fa tua mai tele wa fe male lua Tausaga na fa vai na il polisi nei pita ia ne ia o to tele ho ia lo fa na o tato o tulu wa o inai ile polisi nei ile fa tua o le tasio a onga tu maoti private school tele la onga le so e wila mai na palasi mai ti munga taimi nei aso ia e leo mafai lava ona tu ua le nganga fa alo na ia onga na fanau fa ia onga ia wale Faamanatuina o le ono sfulua Tausaga lea wa pasi atu mau yo su fonga na komisi tau fa va ona ia le moi so ni Malo e o le finangalo le nao komiti wa manatu voilea ia faavavave na fa te atu savali ia ona wa palasi mai le timu wa susu foi to tele ona ifanau alo foi lo tu sao le wa fai al fa alo al polisi ne yo fa tua ele a o matu tatu sau ngalo tu mau yo palasi marti io e na uma le lotu ai palasi mai lo matimunga tau nga solo mai savali ia lewa tua atu al fatua lewa anga mai ai ia le polisi le nei o Wesley College Kalesia Metisi ia le Kalesia Metisi polisi o Wesley lewa anga mai
O le tausaga ia fe se lauli mafitu na faavae na ai le kolisi ne wesele. Fa se fululua le fa yo fa ya onga. Yo e. Ia la tautoninga masani lava. Lanu efu ma le pai. Tai fono le nei kolisi o le presidente le kalesia ya Reverend Paulalo. Lato fatonu o Reverend Tualangi aye. O le pule o Reverend Ali le fua. Ia ma le pule lua Reverend Josefa Mavaiao. Ia. Tangasolatu mai mo mai tatu tutu. Ile tatu wana tativiva. So mai lai tu atu le kalapulea sueala. Ia. Pea le kalapulea fa so ia o Rainga Poleta o Boys Brigade ma Girls Guide. Awatama ma. Ia awatama ma awatene. Ia. Tele fia nga yo la to para tonga ka pene. Ia. Ya na wa bawa mai tatu TV mai mo mai tatu tudu. So mai tua. Ia le Seventh Day Adventist Samoa. Ia o awatama walava ale kalesia sofitu o le toia mai. Tele alo lo tusao. Awatama ma le awatene. Olo mai mo mai le tei tatu TV. Salat foi la tusao wa ia Faamanatuina tatu ono mo tausanga. Ia so mai ai tua atu fa so le wo mai le solo le ale Samoa Adventist School. Ia por kolisi le ale kalesia le ia sofitu. Nei I Lalvaya. Nei Lalvaya, ia. Das yo tolisi tele. Ya na wa paso solo mai ai al tato TV ya mai mo mai ai le tato kolisi na wa angayatu. Toninga la moana vai o tiro pai toninga masani ale polisi sofitu Lalvaya Malo pule aonga ali mtamaita fa ya aonga. Ia o tua atu na faso le mo mai ai le laumua. O una oa. Le o I faleula e aonga mtata ese. Asi mo polisi le metisi. Ia o tua atu la ia o le asosi voi le atama matene tuai o le laumua o Punaoa. Le laumua o Punaoa alumni. Le solo so mai e tua. Ya o le tato kolisi na mtata se le kalesia metisi o mai mo mai le tato walata al TV. Ia o tua atu la ia o le wanga mai le fua ale Palapoptonga o ele Samoa, the Samoa Land Corporation. Sala si, ya. Amare le pule ka ko ele fa wa. Le mai sa kwa ka e ka elisi. Pa ele kwa ka pisi. Le fenga wenga al Samoa Land le wo mai la to savali fa alo. O la to toninga. Mata go fia la to ele la no moana vai. Ia, pa Malo lava pa taifo I le Palapoptonga ele Samoa. So mai ai tu atu le Palapoptonga nei, le fenga wenga Palapoptonga o ele. Ia o le aonga le kolisi o le pa maloto fanga. Alo. Tangato solo malpea ia le telefo io tato savali. Ya ona oina pea ali tumaitai pule aonga ali tumaitai fa aonga wa aonga ma polisi ese mai mo mai ai tato fasala ia le ala wanga mai ia le savali fa alo le nei ale au fenga luenga al Palapoptonga o insure Samoa Life Insurance Corporation. Ia Palapoptonga le insure al tato tudu. Ia o le insure io mai se lava lo so I fuali fa so ia o le vai tonu la malea o lo ngafa ia malea fo I matafa io mai ia au nanga le fionga te mai te pule ia he seti pa ai ia na o lo taita ia le lato savali
na i fo le to la e ta kina ina ma le loto fia ya ta lufa ale la fuma fia ya malo ona o palasi di timu tonu mai ta luma ia le savali ale afenga luenga al falapu tonga o fale Samoa. Ia toninga tapinaina wa ia le savali mor tanto Tutoatasi mai le pulenga fa tonga o fale Samoa. Sotainga ma faamatalaga teknolosi. Tanga luenga sotainga ma faamatalaga teknolosi ia le afionga ile tabaitai pule ia le fawalii toa awelua fonati lo taitai natu na le savali na ia ile tele se afenga luenga malo bana ia la toninga ia Gafua le whainga ruenga na rei kua i whakapure. Ia le o tonu mai ma le savali le nei a le ofisa o le pule whatonu, le Office of the Regulator, ia o le tasi lea vaenga o lo ilano o le vaenga ma oti of sota inga whaso, tato vaenga ma oti of sota inga, ia le ofisa o le pule whatonu. O tonu mai lava ia le savali le nei a le Samoa Primary, ia o le aonga foi lea tu ma oti o i Vailele, Samoa Primary. Tele po yalo mo pa na. O tonu mai lava la lato savali. Lato savali na. Lato toninga masali. Yo mai pulenga, ni matamai tai pa yaonga. Yaonga Samoa Primary. Mai le fiaonga o Vailele o lo tu ai le laua o le tatu waonga na le Samoa Primary. Samoa Primary lea wapasi atu lato savali. Ia o se tasi fo yoa onga tu maoti. Ia o lo o whatautaya e Mrs. Susua. Ia male mamalu o whaia onga. I oi Happy Mountain e ele lea onga la maunga fia. Samoa National Lotto. Kare o Samoa National Lotto malai ka foi le ao. Ia tinga ta longa. Ai pali e savali ia mau ia le Samoa e wet. Ia ma toa toninga le mana. Isa Samoa e wet. Lea wo tonu mai le All Saints Anglican School. Ia po lea onga Angelikana. Ia le wo tonu mai lava ia le King's Chapel mai telefon Samoa. Ioi. Ese foi le mai tau watu i le foi a onga
King's Chapel I vai telefon. Au e marifua I sala e. Le Australian High Commission Samoa ia po le Official High Commission o Australia I Samoa nei le wo mai lato savali. In education, Samoa is being presented today by All Saints Anglican School. And here we have our special guests. Thank you for joining us. Ia, wa taunu mai o tahanuma faso ia New Zealand High Commission ia po le ofisa o le High Commission o New Zealand ia pia. Malae. Na tōleo lo whaafoeina ia mo meo visa asiasi New Zealand, nofo mau ia ma le citizen New Zealand ia o lātou au nanga umalea. Tarusia le pili lai whataranoa. Australian Defence Force and Australian Police Force. Joining us this morning celebrating the 62nd Independence Anniversary. Alo mai le tātou TV. And up next is the... La foi e miso somali o le lava e tau whanga solo mai. Le o mai o tā luma ia le ofisa o le fono a wau whaitula fono le Legislative Assembly. Ia o le tasi fo ilea vaenga o le au whainga ruenga o le vaenga ma oti ofisa o tainga. Communication Center, sector. Le o mai le ofisa o le fono ia Tei mai e le ipule ia Satama ia ma le mamalo le whainga ruenga e le nei tai au. Official fono au faitula fono. Tuninga. Fono au faitula fono. Tai atu ele whailau tusi ia Satama. Witime le ofisa le fono le na o tonu ai luma le vaenga fai le lato faaloalo lato faalo Isa na le fono au faitula fono a wai mai koi le nei aso le lo wa mal palaso le timo te le lo la tu sao le taitainga ale afionga ile min staff so tainga le afionga ia toi lupe po o Mulinuu o ni semo ia male communication sector. No bisa fono ta se vai ngor ta faton foi na Malo. Le community to elau fa so e au wai mai to ke lau community Malo ni au va voir ta faton to ke lau ta fatolo to ke lau ya nau mai mo mai ta e fionga ia ala pati ta vite o le ulu to lau ia male fale tua le o sitasio tato Malo fa alo alungia le ofisa o to ke lau apia liaison office yoe el tal tal mai mal fato fa Malo to ke lau tai to ke lau ia le o tu spa ia le rima Bible Training Center ia le wa o mai lato sabali mo le lato fa alo ai so mai tu ia le lato sui fo ia sa o inai le rima le alumni kama kuai ma ia ya la o mana pe yo la o ma le rima o vai na le rima wa tau nu atu I tonu fo yo le o tai ma tatu Malo fa no ia ya aba wa tau nu tonu wa yo fa ia lato fa alo I le mamalu fo yo Malo fa alo ia ma le ba io le mala aulia le Rima Bible Training Center au ai la puspa ia para ka o pusitsiri o watu tua la onga le to te le vai mea le onga le vai mea primary school le wa so watu tua o le Rima primary school tau fa mai atu le solo tele na le ka onga tu spaia le Rima
I tampusi. Ia male tu atu na ua whangasolo mai ai ia le aonga tūlanga lua to tele le tāulanga tasi voi o aonga e le nana i ele to tele le nei tala whatai o pia. To tele le aonga nei vai mea. Tasi ima ono lua na whawai ai le aonga le nei ioi. To tele la tau sa o inai alo ma whanau i le aonga tūlanga lua vai mea. Oia le la wo mai le polisi o avele. Le polisi na fa vai na le Tausaga e a feiva se la lua fa so. Ia o le wanga mai le polisi tele le nei o avele. Ai mai se o tama mateni tuai. Se lau Tausaga o Faamanatuina o le polisi o avele le Tausaga nei. Ia mai so fo le a matai Polokalame polisi o avele. Ia la tu se lau Tausaga na mata mai ia na oli. Na wai mata mai tai tasi o tele. Ia o le lato tongi masani lava o le lato ula sisi malesei o le puatau nofo alii. Ia au le toninga tamai tai. Ia manitua fo i o le polisi nei o avele faso sa na oli. Pita ia o lea na tui haupopolo iai le tupao tamai tai. Tasi ne o polisi na mua i Malae se lau Tausaga tele ia tupu mai o le atunu. Sa o tau ina ai polisi le nei o avele. Mai mo mai elu tatu. Polisi nei o avele faso na a mata mai vai mai na oli e luas fulfa. Sa taita i ulu ai ia le afionga ia anapu solofa. Ili polisi nei ioi. Ai ono le afeiva se lau iwa ono. Le ana avatulo i eita mai tai. Ioi. To tele le polisi nei. Ele voi ali mta mai tai fea oga na e muriatu. Ia afeiva se lau luas fulfa na whawai ai. Leo mai ta watu wanga i mai ia le solo a tamatuai. Tama mtaini tuai le taita i mai le fionga i le minstau ngā luenga. Fionga ia olo. Le mai se polisi o tamali i o le atunu. Minista o ngā luenga, tamatuai a vele. Marana sui minista. Marana sui minista. Eli vai pule o maisingano numero tasi. Minister of Works and Transport Infrastructure. And Associate Minister Fiona Olo, as well as Fiona Malo. Nā whatua au atu e numa o tātou Malo. Taita ia tu le Fiona le minsta ia le savali le a tama matene tuai o avele. Ia tasi foi le Tausaga. Ma le si foi a sosilia pe ia o vaenga le tele mai pe la toia fion papa ave fafo. Ia le si Tausaga le ai tua mai. Le mo tonu i luma o le tato malo faalolongia ia e solo a tama matene tuai o le polisi o avele. Tama le sei pua ka ngofo. Ioi, tama lau malili. Tama lau pasideo ia so ia. Ia to tele na tama kuai. E voi lea o li mta mai tai. Ia e mai mo mai luta tu tunu ma mana tuai la tu sa tu ina polisi. Ioi. Ia o se sa voi le savali o lea e Faamanatu se lau tu sa. Ia wa fai fo ilangi le fo lau nga nisi e pe o le fionga ia tu isunga le tawa faso. Ia sa o tau ina fo i le polisi nei o avele. Alors polisi o avele. Ia. Faamanatu lua mata le so fo la tu se lau tu sanga. Ia o se solo tele le ia tama tuai o le polisi o avele. Tausaga ia fe se lau balu. Le mai ta watu na savali mai ia le fionga ia tanwasa o le komisina o Tineimu. Ia. Ia sa wa wina fo le polisi o avele. Le wo fai le faaloalo le si vaenga o tama tuai o le polisi. Ia. Le wanga e se atu ma luma o tato malo faalolongia. Alo fanga solo na tupea. Le vaenga le watai luma o le Tausaga e valulima.
tai mo le Tausaga e valu lima lima. E ua whangasoa. Tātou ia moe foi ni sa. Faamanatuina o le sela. Le fionga il faipule ia le ana Ronnie Posini ia tasi foi lea tamatua ia amele. Le olo sabali atu i le sabali whaaloalo ale kolisi o amele. Lo amele. Tau whamai atu solotele na ia whamai atu solotele lea tama matene tuai o amele. Whamai a lato whaaloalo i luma o malo whaaloalongia. E ui le ti munga whaaso o le nei tai au ai leo mawhai o na mau ia ele whanau ia e paise foi. Ia tasi lea o ngā tele a whaaso o lewa ngā solo anga iatu le a Pia Primary. Le lato solo lato tōninga tō tele foi ialo ma whanau ia o wawa o inai e le a onga le nei a tūlanga lua a le a Pia Primary. Ioi. Utala i titi mai ia, e iai le a onga le nei a le a Pia Primary. A onga nai mani. Paisi toa tele, lato tōninga masani, vaso le lanu piniki lo fitino ma le lato pa ave lanu e fuefu. Ia le ala wa soa tua i tua le kolisi o Samoa. Le a onga le kolisi o Samoa. Ia matua foi o le toa tele foi o tamali o le atunu na wa wina le kolisi o Samoa. E foi na le fionga i tato ofisilia le faoli. Ioi, sa wa wina foi le kolisi o Samoa. Ia la olo ua whangasolo atu ia o le ia 11 lea wa so mai. Kolisi o Samoa. Pai vasa. Tasi nei kolisi tele to tele tamali o le atunu sa o o inai ile kolisi o Samoa I vai vase. Le upasi atu le Tausaga sful tasi. Taunu tonu I luma malo whaalorongia la tau toninga masani wala wilo ai le kolisi o Samoa. Tele kolisi o Samoa. Tausaga sful tolu. Teine tuai e foi teine Rosie. Ia. O Rosie, ia mai se foi o le fionga le ofisasili, ia o teine tuai uma ia o le kolisi o Samoa. Na umai moa mai le tātou tunu, ia, lau a taunu atu to tele o kolisi o Samoa. Ai vela to whaaloalo wā ia malo whaalorongia. Ia, leo taunu tonu I luma o malo whaalorongia. Ia muli whai o le lato whaaloalo. Leo lo muli atua I tua ia le pasenga o whai a onga a le kolisi o Samoa College. Ia, eso so o mai loio I tua ia ma tama ma teine tuai, skopa. Leo lo tai mai le fionga le minsta o tanga luenga o puna oa falnatura ma sio manga ia to sulsulu va pe foi le fai pule ia le ale pule. Tama matene tuai o le kolisi o Samoa. Tama matene tuai o le kolisi o Samoa. To telefoi tamali o le atunu o ilonga foi nga luenga ma to finga ma o longa tato malo. Ia o whapea sa awa o ina le kolisi o Samoa. Malo I lotu sao. Nasa kolisi le bisi negi usi Gafua. Kolisi o Samoa ia na ia wanga iatu tama matene tuai le skopa ia mo le lato tulai whaaloalo. Yo ia le ala kule ia ma Ia, Minister o Sio Manga ia Joyce Sulu Cedric Kose Chusta. Tawa luma tuai ia sabali tele ia kolisi o Sabali tele nei o lesi kolisi tele nei o vai maunga. Ia. Tama mtaini tuai o kolisi o Samoa. Vai si to tele faso le savali le nei al kolisi o vai maunga. To tele ho ialo le tato o tulu alo mtapa fanau. Ia sawa o ina al kolisi o vai maunga. Le wanga yatu ia mo lato tulai faaloalo iluma o malo faaloalongia.
Malpai o le pala o lia i le tai au. Kolisio vai maua lea e toninga pai. Ia pai malau le. Talo la Tausaga sepultolu na. Pea ma le lua se lau le au fai o le savali na. So atuai ma le masenga o fai a onga. Ia le nao whasosolo atu I tātou whane I lona winga. Ia, muri mai tua masenga o fai a onga. O le pule, e nese o masenga o fai a onga. A rofa tai. Mai atu sa watu tele. Mai atu e whaaloalo a le kolisio mai maunga a whasoo. Ia au lea ua anga mai ia le kolisi nei o Johnny Poseko, John Bosco. Kolisi foi lea na le tupa wali ia whasoo. Tamaitai sa vai isa longa. Ia tamaitai e mateine au I alfua. Ia ena o mai mori. Ua mai tu atu na ua tonu atu nei le amatanga o le solo tene ale aonga whamatata ese Don Bosco I alfua masalo longa. E ua taunu atu ia le aonga polisi o Don Bosco ia mo le whai o le lato tulai whaaloalo. Telefoi ia mtata ese o awawina tonu polisi nei le kalesia katoliko I alafua. Ele ngata I upolu nei ai whapea fo ele mo tele I salafai. Tata ese koe lei malo vaa. Kama kunga whakas. Ya, la tele na polisi o Don Bosco. Ia foi la Tausaga wa tatu Tutoatasi o nei Tausaga. Ma nei al tau e ia taunu mai loa le ua anga mai tua o le savali le kolisi o Don Bosco ia lesi a onga le kalesia katoliko Sangata Maria I Sabalalo. Tasi foi nei o aonga o to tele alo mafana wale atunua o inai ia mai la to foi wa mai a la to aonga ia wa tulai mai foi tulanga a to finga I to tono tanto malo ma company male atunu. Round of applause, ladies and gentlemen. Ya, whanau la iti nā o tamaitai o le aonga tūlanga lua. Aonga, ia tūlanga lua Sabalalo, St. Mary's Primary School I Sabalalo. Ia naolo muli mai ai I tua I alvasenga o whai aonga. Ia wanga atu ia St. Mary's Sabalalo I luma o tātou malo whaaloalongia ia mo le lato tūlai whaaloalo. Established in 1864, Lato whaasolo le ula te wila mātango fia le nei tai au. is currently the principal is Mrs. Iveta Bui. Ia o lea lao o anga atua I tua ia le kolisi Sangata Maria I vai moso mato kolisi lea whaaso. Ia. And it is 160 years of service in Samoa. Sangata Maria I vai moso I na ua mai atu I a leuso lai titi o Sangata Maria I Sabalalo. Ia. Ia le ua aku I a vaenga mātua. That has produced some of the famous Ia leaders ia tamaitai mani whai aonga. and O le lau mua Sangata Maria I vai moso. CEOs who Malo have no been Tausau. educated in St. Mary's College. Nā ua mai mua mai elu tātou tunu. Solo mātango fie. Ia ua whai ala lato tulai whaaloalo I luma o malo whaaloalongia. Lea kolisi o Sangata Maria I vai moso. Ia aolo angai mai I tua atu. Ia le asosi tamaitai. Le smoker. Tamaitai tuai. O le kolisi o Sangata Maria I o e to telefoi ia tamaitai ia sa awawina tulai mai foi I tulanga mawalunga I tonu o ngā luenga sa o tawina I le kolisi o Sangata Maria I vai moso. Sectors in the country. Ya, solo na teine tuai le vaenga Ua smoka. ia tu luma malo whaalongia mo le whai o lato tulai whaaloalo. Thank you to Madam President, Vaenga lea portugisi. and Executive Ilia. Ia ai anga tuai tua whaaso
for joining this Ia le savali le nei ale pulenga o tangata Tiafau mai mo mai ia ia ele afionga ile silio pulenga le tole foa pati vaine la tō taula mua ile atina e o turisi tātou atunu ia meise ole whamamaina whamatango fia tātou atunu na o atu luma o tātou Malo solo na ale pulenga ia male fala tongo tangata Tiafau mai mo mai fafo mai ngol turisi o na ia whamatango fia le tunu e meise ia o le whaia o Polokalame whatosina mai ai ma ngata Tiafau mai mo mai fafo ia ole mtanga luenga whaatoanga mwhainga whaiva e lalo le taitainga le fionga le minsta ia la uli al mali e toa le watea pola taivao Fosi Schmidt nyoe ia malele pulenga ofisa silio pulenga ia seu Dr. Joseph Tauti faso ia ole CEO lea ole mtanga luenga mtanga luenga na whatoanga whainga whaiva ia whatoanga whainga whaiva ilano taitainga ale fionga ia la uli minsta la tōwhuri tēne la tō saure atina ina ia o le manuia o le tūru mek tō whatoanga whainga whaiva pātairu tō saure tau whamai atu solo na mtanga luenga o whaatoanga au lewa so atu ile solo mtanga luenga o aonga tasi le mtanga luenga totele Ministry of Education and Culture onga manganu lalo le taitainga le fionga ile minsta ya seula yoane tua au ia male ofisilio pulenga ai au Chris Hazelman ioi tasile mtanga luenga tutele telo mtanga luenga ni ale malanga yoboi fani na tu ma la fa yoboi famai atu ia le solo le mtanga luenga o aonga ia so mai lai tua fa so male mtanga luenga folia tanga luenga o talonga ilalo taitainga le afionga ile minsta ya la umatia manu Ringo Purcell ioi tanga luenga folia tātou atunu na tau whamai atu solo na le mtanga luenga wa onga mai mo mai elu tātou atunu so atuai ma le mtanga luenga o talonga whamai atu le solo le nā ia so atuai tua ma le la e papae lea o le matanga luenga o le soifua maloloina tanga luenga leo soifua maloloina ilalo le taitainga ale afionga ile minsta ia balasi wa pito fanua tonga manga selsele ia mai se ole ofisilio pulenga ia ai ono Dr. Alec Ekiroma io e tanga luenga o soifua maloloina vai foi sto tele tanga luenga le paso tele tanga luenga le soifua maloloina ia wale tausia o soifua o tato watunu solo tele na mtanga luenga le soifua maloloina io e famai atu solo male solo le socio mali mtamai tai for mai tatu ia e watu ai loi tua male solo ale 5G te loa tasina vaenga pole Vodafone ia naua so tua na o le 5G po le 5G me tau telefoni ia e o mai no male solo le nei ale a onga polisio sa nele stasio polisia le galesia cattolico le famaina le Tausaga e tasimo no lua e malisi Mary's fathers ia ma ole a onga nesa ia ila to wa onga no for two mau ioi Iti tu mama le fioanga to apua ma puipa la wai luma tanto Malo ya fofo to e por sortele le poliso le fifi o bite tinana o famaea la to falo alo e luma Malo falo logia so atuai ma le polisi tele le nei o le fifi ioi polisi o le fifi
Vai ko ki palau la ke makua so wa o ma pa wa la me ke le ya. Pa wa la me ke le ngal ka ngal ki pala. Malo le fifi. Malo kolisi o le fifi tasi nei kolisi totele il tato watuno. Kolisi o le fifi e malifa. Ele. Tasi o kolisi totele o le tupaoli. Si tato au si voi le tatwai nei sila. Si le na manuia mai tau mo fainga kolisi le nei. Fa vai ina Tausaga ya fainga se lau balus fitu. Yo e. Yo ya la wano se fuiva. Tamai tai pule fa pe foi ya le tamai tai fa ya o ma muri atu tua. Tamai tai pule ya la wano. Ya fa pe le mamalo le senga o fa ya onga. Polisi tele na le fifi. Ya ono le polisi tu tau lava. Tele ina hangai mai foi to tele. Ya fa mai atu ya le Alo al polisi o le fifi e pe lava o alima tama tuaia ma tama tai tuaia o le aonga polisi o le fifi la tou sa tawina polisi o le fifi au tua mai la o polisi o le fifi le ufa mai atu o le ua anga mai ai ia le aonga tulanga lua le Robert Louis tasi nei aonga tu maoti tono tatu atunu to telefo ia lo mfana wa o tawina ai le mai atu pe ngari ya 8 leo mai aonga le tua atu le ua anga mai ai ia le polisi o Robert Louis. Yeah. Ma le polisi mua iluma ia le mua iluma le aonga primary school ai mulimuli atu itua ia le aonga le polisi o Robert Louis. Le aolo tai mai ele Tamai tai tene le head girl a Robert Louis. Tamai tai voile wala wiloa tato Polokalame le Eterina's top 10. Ia Eterina fonoti. Ia papea foi le masenga o fai a onga. Ia male a fionga ile pule a onga. Aso polisi tapainata. Polisi le a Robert Louis io e. Alo lo tosao e uti buka. Ya, le lava o Faamanatuina mai mtape na mai. Yeah. Ole a onga tu ma oti foi le onga le Robert Louis. Primary male secondary school. Established in February 1987. Tasi iba mal fitu foi fa vai ele a onga nei. Primary school ya posui le awa tu la na la lo manu le atu ale pata. To tua masui o le tatou toa Samoa la peliki. So tua ia o le toa Samoa. Fai le fa mai le fa alo le aonga tulanga lua la lo manu primary school. Na wanga yatu ya lisha sui o le la. Anga yatu tua Samoa e fai la to fa alo.
na onga tulanga lua vai moso primary school le wanga ya tu luma malo faalalongia mo le pai o lato tu faaloalo. Your member of Parliament to Faamanatuina is proud of your participation this morning. Primary school avai moso. Awai luma o tātou Malo, mai mo mai. Ia le wa anga tuaitua ia le whalaputonga soka faso. Ia. Malo ngal malimana. Ia le fionga ia ngal malimana. Rona. Ia balato ofisa. Mai tai le whalaputonga soka. Ka foi ina o le whalaputonga soka, matalonga soka. Ia Katoliko i Samoa. Polisi o Paulo Leono. Tai mai e le vionga ia Mulipola, lunga le ripule. Ia Paulo Leono. Paulo ia le Kalesia Katoliko, le fai le lato faaloalo i luma o le malo faalolongia. Ia le wanga tuaitua, ia le Savali a Malisi Mulimai. Wanga ia tu le soro na Malisi, na onga felela e Mulimai Malisi. Le loanga le ia 7 ma le ia 8. Lea o loanga i mai, whai la tupsao. Ia le ripule e loanga felela ia seose. Ia, ma le tamaitai whai a onga le laumua i Mulimai. Tato primary school ale Malisi. Na mai mo mai na ile am tali ol fa alo tato wa on tu la lua la on fele la mo vai mai nga mali si mo vai le o fai fa alo afaso ya o to tele muli tua le polisi la wa onga faso ya na le polisi sangato Josefo St Joseph's College. Nena Faamanatuina le Tausaga e afe iwa se lau 50. Ia le polisi le nei. Mao na mata mai oi Mulimai. Ia ai le ua ia la fua ne le polisi taimi le nei. Telefo i tai longa o tatou atunuu faso ia ua papeo na mautulanga, mautofinga, mawalulunga tatou Malo ma kampani ma business tatou atunuu. Sa o ina ia ile polisi o sangato Josefo. Tua mai al telefo ile sao felela o le aonga o le pule aonga ia felela afaese. Polisi na o Santo Josefo ia fua. Tua mai al primary school in Mulimai. Boa atu ia le Tausaga sefulutolu. Pai se tele o polisi ne o sangato Josefo. La toni masani lava. Lei tele o ko Santo Josefo. Polisi atua Peololo atu tamaiti taimine a paso. Peololo ku ngai kamaiki kaiminge lo ko vai kaimi a. Ngar ka apa ka palau biasa. Ua se la kapi ma kwa misia. A fei va se la lima sfulu le fa vai le a le fai si leva foi o le ia onga. Te lelo na sao i a Samoa. E foi a onga na sta mai taimi na i ta mai ta. Ia. Le polisi le ia lu le foi e taimi le le mo foi foi ia na tapa. Na wali polisi o Santo Josefo. Na foi me tautaloga ia maoga ati nai e foi la tu sao onga le felela ia faese le pure ia le na ma lo na va ia li to tai feao. Polisi o Santo Josefo mai o mai faese ia le pule aonga o le aonga sangato Josefo i alafua o le na o Faamanatuina atu wanga ya tu mo Faamanatuina o lato a faaloalo Malo
Ia o tama matai ne tuaila ia. Tai tai atu ele afionga ya salausa le foi sa vea ma sui mamanu le pale mene ia o le sui minister foi Tausaga o mavai on tanga luenga o tinam te mai tai. Ta matai ne tuaila le malisi tasio vai no Faamanatu se lau Tausaga. Ia, se lau Tausaga o malisi le Faamanatu Tausaga nei. Watakaloa ua Mingwai, presidente del Malisi. Na ua taunu atu I luma foi o tatou Malo. Ia e savali mai ai loa malo matuai ni le savali tamatuai. Tamatuai malisi. Luma ai masunga ya tuai. Malo sala. Tamatuai na malisi. Malisi. Ele la titi de South ele la malisi tato watu. Ia ai so mai ai loa. Male matanga luenga o puna oa fane natura male sio manga. Tai mai ele afionga ele minister. Ia solo Cedric Pose Schuster. Ia male afionga chamaita I pule oficilio pulenga ia leale Salanoa Francis Brown Reupena taunu atu I luma o tatou Malo Malae Malo solo na tanga luenga tasi name tanga luenga to tele afa so ia tele fo ia la to poloketi mo tato watu e be ole poloketi voi le ole tolu miliona ia mo leo la auto to yoi ia ola tu isi la to o nanga ya fia I mo meu malo si fa fo wina pole renewable energy yoi na mai le tu la ya tu na minister ia male mai tai pule o Sicily Malutanga luenga le kunoa whare natura, ai whai lato whamalo, tato malo whalolungia, lato sao, ia wale ono skulua Tausaga o le tato Tutoatasi. Tanga luenga le tiso maka. Vainga lea o lea onga fas marini fo inga le seila I o I Mulinuu. Le inga kai ku ile. Le University of Samoa le papa ngala National University of Samoa le NUS. Le na fatuina le aso full fa February le afim se la ubalu full fa. To tele fo le sao le university le tele o tamali o tato watu walo mafana usa o inai. Na vaenga na le vaenga marini le marini o le Faculty of Science, Faculty of Education. Va se la wonos full fitu le fai o le fainga luenga le universite le fa so. Tolu a fe fitu se la us full valu le fa ingo fa na wa onga o resta la ina. Polokalame ese. Ia ile la umu e papa ngala. Whaaloalo na le tātu waonga le malini, waonga le useila. Kua tua marwaenga o sai nisi, mai le tātu universite, luma o tātu Malo whalongia. There's a row of about 3,718 students currently enrolled in the at the National University of Samoa, with a staff total of about 467. Sto tele o le solo nei le università o Samoa. Education, producing our qualified teachers, supplying various schools and colleges in the country. Na vaenga se ese mai tutino se ese mai tulanga o ngana tātu universite. University of Samoa, Polokalame, Ano vaenga le NUS. Tele tātu ana o tātu tunu o lo o ina ile universite o Samoa le papa ngala. Ya le wanga ya tu e famae an lato palo.
E loa e whiolo ana I solo I o te vai zoi lele wa mata o na tau whamai a mai. Leo toi tele. Leo toi tele ni solo o fō mai. Ya, vaenga na mani tātou universite, il papa ngala ngala. A whionga tui fuisa ia o le Vice Chancellor lea o le Universite o Samoa. Leo wha mai ala la tō wha alo alo. Ia ai soa toi noi tua malimatanga luenga o pisilisi a la mania maleipa. I lalo le taitainga a le awhionga le minsta ia leota laki la mostelisio. Ia ma le ofisili o pulenga ia pulotu a Linden Chuling. Ioi. O le tanga luenga ni na whamaina le aso mua I ulai o le luafe ma le tolu. Ioi. Ia. Luma tol sros na wa tau wa tuai ia o suenga fa sainisi le sros lalo le taitainga le fionga ia la auli le mani toa ia le sros Wal tua le msia ia le vaenga o tuspasi tawaloa na wa tau nuwa tu luma o tatu malo vaenga o mo tuspasi tawaloa o le vaenga le sros taitaia e le afionga e le alipule ia fiso Dr. Fia Meleo. They buy afionga to buy management and staff. And we have the scientific research organization. Ai mo mai pelo tatu tunu. Ia. Tau whamai a tulama. Management and staff. Para tonga na tuspasi tawaloa. Le Samoa Qualification Authority. So tuaitua ele ama whakaitai mai soki o lo so tuaitua ele source. Atai se mai se patele mo kato. Kana bela lo fo watu ma mai tu ma mauta o le kana bela tu pe maua. O jangan bingung tu pe maua. Ilan le taitainga ale minister ya Lautimuia. O ile afionga ya tuana point fasi tu pe maua. Ia. Para solo tele le vaenga le le o fanga solatu. Mai no mai tatu. O le so tuaitua ma le whalabutonga o le nupi wha. Tua mai o le sauce. In taito mare. Para putonga sili lea o na aputuputi e tatu matunu e mesela au whainga ruenga. Na, sana o le whatonga nupi wha. Au taunu atu I luma whai o tatu malo. Whai o tanga le whatonga nupi wha. Ia o lewa soa ia o le sekta nei ia o vaenga maoti. Musu o ringa tsele tatu malo taitai atu le whionga I le minsta ia olo fiti. Vaenga maoti o ngā ruenga tele tato malo. E taitai le whionga ia olo fiti a foa mahai. Tanga ruenga o ngā ruenga tele Ministry of Works, Transport and Infrastructure. Le wanga yane la tu solo. Yeah, five is to tell him jangan bengal nei faso. Thank you to the transport. Le wanga yane. Le LTA, Land Transport. Yeah. Taitaya tu le solo nei le LTA le fionga tu mai taipule ya sangaunga. So atuele tua atule LTA o le bifala ia o vaenga maoti umane o vaenga umane I lalo o le ngaruenga tele ma tela mo inga tato malo I lalo taitainga le fionga mista ya foa ya olo fiti ya foa mahai
Ai ngā mono i lalo o mtanga penga mo ai ngai e le whionga ni sta ia olo. Pulenga sua vai. Vai sto tele le sector nei yo e pulenga sua vai yo e. Samoa Water Authority le sua. Savali nane pulenga o sua vai. Samoa Water Authority. Luma o tātou Malo, man mai mo mai o tātou tunu. Ia. Le Samoa Shipping Samoa Shipping. Leu tau mo si lao fie. Tau wha mai a mai lava televiso solo pangaso tu mai. Servicing entirely ferries. Ia le o tua mai o le Samoa Shipping ia le wanga ia tua le Samoa Ports Authority po le pulenga wafu e lalo le taitainga le afionga ya Soalo Kuresa. And there you have management and staff of Samoa. Na wafu. Ulo o whanga solo mai pēr le vaenga ma otiri nei Le wei tua le malusianga tua atu le malusianga whae tisi Tasi nei whala poptonga I tele I el whaiti o tātou atu rupe a peso o pawa a whaso Ano lava I le whala poptonga le IPC malusianga whae tisi Especially your team who worked tirelessly last night and this morning to make sure that the power supply. Samoa Airports Authority, ioe. Lo whanga solo mai pēr I le sector le nei. Thank you again, EPC. Le ua mai atu le IPC paso e au so mai tuol pulenga o Malae Valele. Samoa Ports. Samoa Airports. Pulenga Malae Valele. Pai westo tele. Samoa Airports Authority. Ya ole pulenga maraunanga ole Malae Valele ole tatu utru. Tele ya baenga ya, tele baenga ya Malae Valele. Ya lo tetainga ya fioma de pule ya tuma bao ile meshe pulenga ya choumo lo marulue ya wa tatu ina ole tatu utru tatu Malae Valele fa ba maroi koloro ya meshe tatu Malae Valele family maro fatai Led by the Airport Fire Rescue Team. Pulenga la Malae Valele. Ya pulenga Malae Valele le wa patino lato alolo luma malo fa alungia. Vai se mai tau atu fa so fa sto tele o solo le tai au. Yo pa e kula ko ka o fa si luma. Ole ko ko ina sama ni ba ku kuari. Ona e kusi de ko mai tu fatale. Society ya ole na una wina afa wina ya ole Machimatino Tanzania anu mafana ole tatu yele na to society ya wina anu mafana Samoa iso se Tanzania le solo le tufa le taleni le wa yatu mona atu fa lo Taleni society our culture and talents in the country and elsewhere. Tasile solo tele. Tasile solo tele tu mai ole tu faltale ni ole le au vai nga lu fa vai taimia le tu malo fa le alili seasonal work program yo e o tele ina mautuma pa manuia ina ai nga fa le alili pa ia le tu malo ona ole sao nga luenga fa vai taimi nei Mana ia foi le
Fala pitonga le wa fa isi tu fa sika foi le. Ola tu lo o inga ben fa vai. Ya i loto saore. Tato tutoatasi o le Tausaga. Ya o lo fa solo mai pera o na winga. Ia. Loa ngai mai pea ia vaenga ese o ngā luenga whawaitai nei. Ioi. Ko li matamai tai ia li faso. Ia Mr. Apple la le was so i tua atu o le vaenga le Costa. Ia. Le wa whaia la tu whaanoano le taimi nei. Ioi. One of the successful stories in local development in setting up Masole mai tau atu o a wai mai pea vaenga ese nei o ngā luenga whawaitai in New Zealand and Australia. Le wa mai atu Mr. Apple so mai ei malesi vaenga le tua mai a pena foi. Apple Seed New Zealand. Johnny Apple Seed. Lo la tausa me inga benga fa vai tai. Ioi, tele a inga wa manuia i tato tunuu ia ona ngā luenga nei fa vai tai mi. O lo auto vai ai ali i matamai tai. Ioi. Tele vai inga ese ngā luenga fa vai tai mi. Fitai foi nei Polokalame a faso ia ua whamea o na Faamanatuina ai le totele o tātou atunuu. Na ruenga i whatoanga o le apu, o le kiwi, o le mori, o le angiangi. The governments of New Zealand and Samoa. Le la tōna, mai mo mai ai whamueina i kaunga na whametaimi. Crispy apples and pears. Yeah. Malo whapitai, whapitele ngānu ma whanau, tōro ngā ruru e te moi whafu, lafo mai le tupe le tamaa aino Samoa, ia o lewa ngai mai whaira tau sao, i le ono skuma loto sanga, whapitai, whapitele. Ia, le uwha mai atu, whaaloalo a le vaenga le na o ngā luenga whawaitai ia au lea la, wa so mai ai tua, ia le matanga luenga o tina matamai tai a whioanga maanga sotai Ministry of Women, Community and Social Development. Lalo taitainga le whionga le minsta ia Mulipola ana Rosa ale Mulio ia whapea foi ia le tamai tai ofisilio pulenga ia loau tonina tilivaa. Tasi nei mtanga luenga e tele foi, faisi tele ia ai o le lato tele o lato au nanga e au fiai la le au nanga le ai siliatu ona lato una ia le tau fia o sawanga faasanga i tina ma whanau le o lo una ia e le mtanga luenga o tina mtamai tai Tanga luenga na lato mafatau li maina poloketi o le miliona. Lalo taitainga na whionga ni tamai tai minista ia Mulipola ana losa mulio. Ioi. Ia o aia le loto i whale e mese foi, o pūlenga lima whai pūle, i mare nofo le Fono whaavaia le tumano vai maunga numera tasi. O le mtanga luenga o tina mtamai tai o lo anga ia tuele solo le fono whaavaia o vai maunga numera tasi. Taitai le fionga ile ali fai pule le tofi o le tumano pol taitai fono whaavai le fionga ia sula manaia ia whapea ima le fionga ia le niu le sau whapito ia le niu fono whaavai na le tumano fono whaavai na le tumano ia ai o mailo i tā luma ia le matanga luenga tasi le matanga luenga to tele ale tanga luenga o fam snonga e lalo le taitainga ale afionga ia le afionga al minsta al minsta ia basati ia male afionga i ofisilio pulenga ia pali John Taimalangi afele ia ngano te tēnga le whionga le ripore ia pālei John Taimalangi o le pūrenga ia meisi o li matamai tai ia o rātou o Faamanatuina
Matau putai whamasinunga le tātou uturu. E mai tau atu ia o le young single lea ia mai mata utu le whanga. Ia mata utu le whanga. Ia so toi mala uta la mona ma le fioanga le awa. Ia tua mai o loo iai le asosi engineer, professional engineers al tātou atunuu. Mai tau atu o le solo le ali vai pule o le fioanga o le tufanga. Ia ua ngā solo atu. Ia o le ainga sa le valasi. Ya, o le tumalo, le fioanga o loto whanga, le fioanga, le sawhapito, le fionga le tumaitai pāre mia. Me to tele so nei. O le ainga ngā mua i pa ia, ka umaronga whaua ka mai eva, whaulo ma le ainga o salvarasi. Ko tele, So tele solo le fa so pe mai ta watu pe ma le lima se lau le fa o le solo le nei o le tuma lo to fanga e la to foi ala ngolango e fa moi ia be se foi langolango ile afionga te mai tai pa le mia o le tai fono foi ia le masi mai Independence anniversary. Thank you for your participation. Mai mo mai na le fionga o le tumalo lo to fanga ai la to faro e tato malo faro gia ya ba malo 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 la vai le tumalo lo to fanga ia malato falo mai tai palmia Aia tu foi le lau mata fia mai o le fionga te mai tai pale mia tai o le atunu. Ia ona le wo mai lo nai tu malo e lango sua i le Faamanatuina o le. Ona sfulua Tausaga o le malo Tutoatasi o Samoa. Le fionga o lo tufanga, tu malo lo tufanga. Tau fa mai a mai tene o ia le wa ka mai a mai di mau na. Pea mai ta watu o le muli foi le solo al fono a wa tina. Mai pe o la to wa ta walunga ina ta to solo i Tausaga taitasi. Ia le te vai toi lua, ma le ku mai le solo le atina. Ia ko uma foi ma solo. Ma lo le o sai. La fai al falo alo le ainga salvalas. Ia. Fai ka. Malo le whanga i loto whanga te de loto sao malanga mamau mai tua ia mai se foi ole fai ma pau le timu ia ele fai lava ma lo whanga ia ma fa vai ele tato lu te loa ko tasi lua tolu fa toi fa solo lo toi ia na mai mo mai na tato tulu le fionga o le tofanga. In celebrating 62 years of Samoa's independence. Atai, alo le tofanga.
fa mai atu ia se valtere na ia ali vai pule mai se foi o le fia mai atu fa sole fanga a fo fa malo mai ia tatu malo fa ia le malo le malo mai se forte mai tai par mia ya o vai ngan luper soanga mai mangiangi luper soanga fa pe au le ka wapu le mangiangi ya de luper soanga mangiangi ai nei so tua ia le vai moso Boys Brigade ia pole awatama vai moso no le fianga vai moso We hope to see some of your tamar mau o atu savali al tamar mau Coin and say. Tasi foi le o compagnia de misi ci Gafua. O le al compagnia. Foi le asaina. Foi le coin say. Yeah. Lei el development bank foi plaza. Coin and say ya avasa mo nga lua ka la ka o lo ala mo ai. Ia fata se malesi foi company le ta o le TMC. Kamala le mga dia da so ni ta upa. O le company ka fa ai o ka o le so ni o TMC. O le TMC ya fa mai kala o le ti la po ala le ka. Fala inga o TMC. Tasi foi o fala inga ya o tele ina lo fiele to tele. Ia o mai no makenga se ia fa so. Pa o a ko inga makamai de mawakinga ko le mo le fa solo kamana ko malo ya tau tina pe la vale le au le ina ila tina li fa so pa ma le au le fa wa nga fa wa inga alo nei tau sanga le bisi lo tau sao ya na tina al fono tina na wa iluma tatu malo na fono awa tina e pe yo na tau fa mai atu ai Polokalame o Savali tu la mai tu mai tai pa le mia atu foi na fa malo yo fai voi fale ikuatina no mota tu malo mas tu foi eu mai va cusco pasese mas tu foi eu mai lotina ia umiro e fai e pule ala tu Malo, malo. Thank you to the National Council of Women for gracing Madam Prime Minister and our special guest this morning with your presence. Thank you for always bringing laughter and joy to our special guests
Tātou solo muri le ali mau. Ia. During independence celebrations. Aloha tai kuno au. Atinana le tulu. E whae ingoa lama o tulu. E whae mai auli. Ia awale la e ina. Mare mamanu ina o tātou o tulu maro na atinae. Ia o le tau runga o tātou se mani le ne. Aingan malo fie. Aingan malo fie. Ko ringa sama-sama ia mare la e o le atunu. Aga isa o pea o oso kwa nye kai. Ioi, a so o kano fai. Iong sa ia wa kwai ka ua. Malo. O siria nei mai tolu sumuto sama talo na whawai le nei asosi whatinare malo fia Samoa. O le asosi e tufata se e tufunga tu tau na le tulu. Ia e tawalunga loa e si vaenga lea e ofofua. E ofofua le au nanga le koluse mumu Samoa Red Cross. Le afionga i le whaila utusi au ao ia namula ulu tautala mawala i vau. Ia. Ma le wharapo tonga le koluse mumu i Samoa. Te le sao le Red Cross ia por koluse mumu le atunu. Tali vave i ulanga o whaare velave. Mei se vaenga o no lama tia i le soifua maleola. Io e. Vaenga koluse mumu. Ta pena por koluse mumu mo le talinga malo tele waile la titi foi la lato nga luenga. Ia tai te ruri, kera vea mole, amariana. Ia, a te tene molu tau sao foi. Ia, wana tātou o tunu. Malo na ono skulu mare no tau sanga. Ia, o le safari lea. Ia, tātou koluse mumu. Ia, tau na mai e saunga le mu o le tātou o tunu. Mai nā mai le tae au. Ia, o lea laua fai wina tātou savali whaaloalo whaso. Mo le koluse mumu lea wa tawalunga iai. The unwavering support and invaluable contribution by the Samoa Red Cross. Io e maui, malo foi le holosat, o leo wa mai mo mai tātou o tunu, tātou wa rata, ma tātou whaasalunga. Ia, ua tawalunga sia vaenga tele o le tātou whaamamoi. E savali, ia matulanga uma sa ia le sao, na i whaena wa onga, o korisi, whaala mutonga, mtanga ruenga. Ia, whapea foi le tulanga wa tele. No fala tonga ese maonga ia wale ne yaso maulunga ma o mapo pue e failo e no le ono sfullo tu sanga o le malo Tutoatasi Samoa ia fo mai e tono o Malae o le faafiafianga ia ua tapeneina faapito e le fionga ia o pau fionga le komsina ia e faapea fo ile malo ia e whaafiafia mo le tātua o valaulia i le nei vaenga o le taeao a mai lea ia ona whaamae alo lea ia o le tātua Polokalame saunoanga i le whaaiuinga o le sauninga le nei ia sawia le malo
I can begin to knowing, but then I know it's growing strong. Wasn't the spring, and spring became the summer. Who'd have believed you'd come along? Hands, touching hands, reaching out, touching me, touching you. Oh, baby, sweet Caroline, good times never seem so good, so good, so good, so good. I've been inclined to believe that never would, but now yes, sweet Caroline. Oh, sweet Caroline, good times never seem so good, so good, so good, so good. I've been inclined to believe that never would. Sweet Caroline. Fai o mai le whawhiawhianga. Malo le malo. Ngai le li tai whaili. Ia e whapea poi e whaili e leo leo. Whawhitai. Ya, wa fai umai le whawhiawhianga mātanga o fie. Whionga i te whaeli, ia e whapea fo i whaeli ale malo le malo. Ia te ul whaalolo te tāpai, ma le whaalolo lau whionga i te o le malo. Whionga i te mai tai pālamia, mō lau saunoa. Honourable Prime Minister, for your address. Thank you. Ia, seito e mai stato patipati mo le whaeli e leo leo. O le sunga i taitai whaili, ma le mamalu o le whaili. Sa wala aulia i le fua Amerika Samoa i le masina taluai.
Whawhitai tele I lau whionga I le loia sili, ma le whainga Malo I le walaulia, ma le tele o tupe na maua ai le mātou whaili. Ua whaalele ai ia lātou instruments, ia ma atau nu o maua ai manisi tanga fau le ua tatala mo tātou le aso. Whaamalo, whawhitai le whawhiawhia. Ia e sulai fo I le tātou Faamanatuina o le ono sefululua Tausaga. Ai o te manatu, o lea ua sui le ula tau I le tini. Ma ua motu le tai le sauninga aloa ia mo le Faamanatuina o le ono sefululua Tausaga o le tātou Malo Tutoatasi. O lea fo'i ua mae ona taoto I matango fie. Pa ia sausaunga tā o Samoa, e afua mai le matasaua se pa ia le ala taua. Ile malelenga alana fionga ile au mamalu o le malo ile tae au ua mawai. Ona o manatu ai lea o le ale toe paupauina whaatupe muli o taulafonga. Le malu tauwee ua to ia ai Tiafau nei. O pa ia lava e tu mau mai le avea. Au le nei aso e le mawai le anganga whawhitai. Awa e ui so tātou nau. Ai tātou te le tau masina ma le finangalo le atua. Peitai, o lea ua fola I le lau le lei, ma lolo ui folo na anga le lei. Awa le wha moe o si o tātou watunu. O le tātou whawhitai le atua, o tātou maua le lau mātango fie, I le nei aso paolo. Timu foi, ai maise o lona toa file mu. E whaataunu uai le Faamanatuina o le ono sefululua Tausaga, o le Malo Tutoatasi o Samoa. O le ala lea, o so se whaatasinga tele al tātou Malo, tātou te whaasifo muamua I le atua, e topule mai lona anganga. E pei ona mamoli mai, e le taitai o le sauninga I le tai au. O te whawhitai atu I lau whionga, I le au mamalu o le malo, mō lau malelenga. O le nei sauninga wha le malo, e sanga whaamanatu mai e pea lo tātou tofi o le Malo Tutoatasi. Ua fua ina mai mo o tātou tūpulanga ai maise fuwanga o lalovawa. Ato ai ma le whataua ina o le sao vaenga uma o le tātou watunuu e tau napo ia tātou ati nai o le puipuinga o au nanga uma mo le soifua manuia o si o tātou watunuu o le tātou tofi tu whaasolo lea. O le nei aso, ua whaatumulia Tiafau nei I le awhio mai o le atunu. O mta ngā ruenga ma whaalapo pitonga o nuu ma whioanga ma komiti SS. Ai mai se pule a onga ma whai a onga, ma le whanau a onga, sa whaatinoina le tātou solo whaaloalo. Whaaftai tele, le whaamau popo, whaamalo le taupati mai, I le whaamoe o le atunu. O te whaaftai atu ia tātou Malo, whaaloalungia, lau whionga I le ulu o toe lau, ma lau whionga I le lo ia sili o le Malo tutuila manua. Whaaftai le awhio mai, tātou te patipatia whaatasi, le whaamoe o Samoa I le nei Tausaga. Ua fofonga le atunu I nai suinga ua iai a tātou whaamanatunga o le Tutoatasi. Lea ua amata I le Tausaga nei. O le whaitau o le atunu e whesuia I whainga ai tu mau whawai. Mai le tawhia pe mamae le anganga mawalunga o le tātou Malo. E wha wau pea le nei sauninga I Tausaga taitasi mo le Faamanatuina
o le tātou Tutoatasi. O le lao tāua fo ili nei, e mawhai ai o na whaatino ni Polokalame ai tū Malo Tausaga i o lātou lau whanua. Mō le sanga Faamanatuina o le nei aso whaitauina i le tātou tala whasorpito. Ua whaamaalo i ofe i le malelenga, a le au mamalu o le Malo, le tātou taringa Malo mō le whanua taitai o Malo o le taupulenga i au kitopa. O le tatalo lea i le paia o le tātou watunuu, i o tātou mulumulu au foe, a wā le taulelea o le ingoa o Samoa i le nei whamoemoe. A ia whaatele ai le vi inga o le atua. Samoae o le tatalo, ia tūmau pēa le tātou tofi o le Malo Tutoatasi, ma ia tātou maua pēa le file mu, ma le alofa o le atua, e taitai ai le tātou fōlaunga. We have now come to the end of the official ceremony for the celebrations of Samoa's 62 years of independence. We welcome every opportunity to come together and to share on the essence of our sovereignty and the success of our democracy. Let me acknowledge all those who took part in the march past this morning. Thank you for supporting our program, and it was joyful to see all of you, especially the young students enjoying the occasion. I would like to extend my heartfelt gratitude to our guests of honor, the diplomatic corps, and all guests of government who have graced us with their presence in this celebration. Your participation has made this event truly memorable. We pray for the Lord's divine guidance on your journey into the future, in the spirit of genuine partnerships and solidarity. For those returning home after the celebrations, we wish you safe travels to your respective countries. This year's celebrations align with the recent changes in government policy for the commemoration of our independence. It provides an opportunity for our people to celebrate independence in communities and in districts throughout the country. May we continue to stand united as a nation, embracing our heritage, our Christian values, culture and traditions, and to work together as we set sail into the future. God bless. Soifua Maia. O te tapa mal whaaloalo le paia o le sauninga, se i o tātou tūtulai, a o taitai e tātou, e le malo, e le tātou pese, lo tānou, ia o na whai ule o tātou te talo e whāna pīthem. Ia ma tātou pese whātasi mai ai.
le tua sili ese. O tini mātou wha moe moe e nei tai au. Le tua ai, e le o le leingi mea pa e le wha atasi mai. Whawhitai mo loa nganga pa ia. Mo lo toto pa ia wa tia i mātou le nei tai au. Wā fuafuanga o nei aso le atu. E wha atasi mai na te mātou. E sa ili lo wa fia. Ma lo finga ngalo. Wā mea ma te whaia. Ma te whaia mo tu oe. Ma lo finga ngalo. I vi ia ai lo suafa. Loving God, thank you for this day, this morning, the splendor, happiness and joy that you give to us each and every day. Loving God, unite us in your truth, because the Spirit of truth guides, counsels, directs our hearts. May we only not praise you with our lips, but we praise you for the action in our lives. Whatever we have plans for the day, Lord, may we continue to seek your kingdom. As your word says, Lord, seek thy kingdom of God, and all shall be given unto you. This is our prayer this morning. We pray for all the elderly. Rata matatua, tina tama matatua le rata atu. Ai meisi, tato whanau la iti. O la tau lumanai, o tato atu bele o sana. File mufoi o le tua, e sili, e poto umala. Ia pui ai o tau loto, ma o tau mawhauwha. I le poto ma le alofa le atua, alofa mana alo o Yesu, le tātou. Ma le whamanuango o le atua sili ese, te tamā, le alo, ma le angango. Ia te tonu lea ia o tonu, ma tu mau i ai, whaa vaula. Amen. Wafta atu patele. Ia, le pai ai o sauninga, Samoa, Poto, ia mai es whamunu e tele, o lea wa atoa, le onus fulu Tausaga lo Malo Tutoatasi, ipip! Se whamanuia mo tātou Malo, whalo alungia, ipip! Ai mai se le whamanuia mo le atua ilona le leia Samoa, ipip! Dignitaries, esteemed guests, ladies and gentlemen, that brings us to the end of our formalities this morning. Thank you very much for joining us and for gracing us with your presence. Until we meet again this time next year, God bless you. Ia ole na ua mai moa whaafonga mai o tātou atunuu ua mai ia le sauninga alo ia mo le Faamanatuina o le onus fululua Tausaga o le Malo Tutoatasi o Samoa mai le Malae o le whaautunga tangi o Samoa e Tiafau I Mulinuu nei e pei ona ma whaafonga mai moa mai ia tau mo whailava e whaamatala talatu i tātou whaasalangu tusa o le TV iwa ma le 2AP le si ufafonga o Samoa a wale mai moa ma le whaafonga Samoa I le ngata I Samoa nei ai whaapea fo I lo tātou atunu o mai moa mai I atunu I whafo o lea la ia ua amata o na anga I mai malo le malo mo le awina atu mo whaafea o tātou malo whaalolongia tu ua le Malae nei ia ai anga I atu mo isi Polokalame whaawau ia ma le tau mawhitanga I le awauli o saunia le tātou malo mo tātou malo whaalolongia ia ai o se tautua le nā ma le au nanga le TV mai ai maua ma le tofa ia whaasoo tofa ia sale aula mai le Malae Tiafau a mata mai le aso nafi I le malu le kalesia katoliko I muliwai le sauninga lotu se ia o mai le taualunga I le nei aso mai le au whainga luenga le ala ata le TV iwa ma le 2AP ia whaamalu watu pe a whai ua sala singa ngana pa ua pa o papa fo I se leo I lau whaafonga mai Samoa le tau mawhai mai lava e tau tuaina lau mai moa ma lau whaafonga
Ia, ai mo le taimi nei, mai le Malae Tiafau i Mulinuu le ato e tali watu a tātou whasalaunga i le ofisa autu i Mulinuu whasoifua ia. Whaasalaunga tu usao a le TV iwa ma le si ufafonga o Samoa le 2AP mai le Malae o le whaautunga tangi a Samoa i Tiafau i le Faamanatuina o le Malo Tutoatasi o Samoa i le nei Tausaga. Lea ua atoa lona ono se fululua Tausaga talu ona maua lona Malo saoloto. Asa mua o Iuni le afe iwa se lau ono se fululua. Faamanatuina lona ulua i Tutoatasi. Afe iwa se lau walu se fulufitu. Faamanatu lona iupeli siliva lua se fululima Tausaga. Lua afe se fulu male lua, ua atoa iai lona iupeli auro, 5 se fulu Tausaga. Lua afe lua se fulu lua, Faamanatu lona ono se fulu Tausaga. Male lua afe lua se fulu faa, o lea ua ono se fulu lua Tausaga. O le Malo Tutoatasi o Samoa. O lou Tutoatasi, o lou Saolotonga, o lou Malo. Ua mawhai nei o na awina atu nei whaasalaunga tu sao ono le langolango mai o company nei le vale o loa o whātoanga Agriculture Store, le Tawa Insurance, National Pacific Insurance, le matanga luenga o Business, Alamanui Maleipa, le MCO, ma le whale tupe o le Samoa Commercial Bank.